Видза оланныд, пыдди пуктана велӧдысьяс. Талун ме кӧсъя шыӧдчывны текст дорӧ. Миян олӧмын гӧгӧр текст. Ми быд лун сёрнитам гортын, сёрнитам ӧта-мӧдкӧд, сёрнитам удж вылын, сэки пыр артмӧны текстъяс. Ми кытчӧкӧ шыӧдчам официальнӧй инӧ, лӧсьӧдам кутшӧмкӧ документъяс, кабалаяс, и сэки сідзи жӧ ми шыӧдчам текст дінӧ. Лыддям газет-журнал, шыӧдчам текст дінӧ, кывзам радио, телепередачаяс, тоже текстъяс, но и, дерт, серпаса литература тшӧтш артмӧ текстысь. Сы вӧсна тексттӧг ми нинӧм ог вермӧй, некутшӧм, ни ӧти лун овны, быд пӧрйӧ ми вӧдитчам текстӧн, и миян олӧмын сійӧ зэв колана. Но а текстыс овлӧ уна сикас. И текстыс артмӧ уна ног, и тэчас текстлӧн уна, и кывворӧн зэв уна ногӧн вӧдитчӧны. Но а талун кӧсъя шыӧдчывны фольклор да серпаса литература дорӧ и видзӧдлыны сэтысь сӧмын ӧти юкӧн, шыӧдчӧмъяс. И сёрнисӧ ме нимті татшӧм ногӧн: лингвистика боксянь текст видлалӧм, фольклор да серпаса литература текстъясын шыӧдчӧмъяслӧн функцияяс, тӧдчана дум, найӧс петкӧдлан ногъяс. И дерт жӧ, школаын быд лун ми шыӧдчам текст дінӧ. И ӧнія кадся лингводидактикаын зэв тӧдчанаӧн лоӧ сёрни сӧвмӧдӧм, чужан кыв дорӧ интерес кыпӧдӧм, кывнас быд сикас стильын, чужан кыв стильын, уна сикас сёрни ситуацияын, уна пӧлӧс условиеын вӧдитчыны кужӧм. Сёрни сӧвмӧдӧмыс подуласьӧ кыввор озырмӧдӧм вылӧ, кывъяссӧ колана ногӧн йитӧм вылӧ, наӧн сёрниын вӧдитчыны кужӧм вылӧ, логика да стиль боксянь грамматика средствоясӧн вӧдитчыны кужӧм вылӧ. Та могысь медводз колӧ шыӧдчыны текстъяс дорӧ. Торйӧн нин серпаса литература да фольклор текстъяс туялӧм дорӧ. Быд сикас текстсӧ туялӧмыс отсалӧ восьтны чужан кывлысь помтӧм озырлунсӧ, мичлунсӧ, чужан сёрнилысь выразительнӧй позянлунъяссӧ, аслыспӧлӧслунсӧ, сӧвмӧдны велӧдчысьяслысь мӧвпалан, сёрнитан, гижан сямсӧ, озырмӧдӧ кывворсӧ, паськӧдӧ налысь тӧдӧмлунъяссӧ. Серпаса литература да фольклор текстъяслы лӧсялӧ уна сикас изобразительнӧй да выразительнӧй средство, стилистическӧй фигура. И шыясӧн вӧдитчан тшупӧдын, и кыв артмӧдан, грамматика, морфология да синтаксис тшупӧдын. Уна пӧлӧс стилистическӧй фигура, выразительнӧй средство лыдӧ пырӧны и шыӧдчӧмъяс. Найӧ лоӧны сёрни ситуацияын зэв тӧдчана лингвокультурологическӧй юкӧнӧн. На пыр тыдовтчӧ быд войтырлӧн этническӧй самосознание, сёрни этикет, и дерт жӧ, коми войтырлӧн миян мӧвпалан сям аслыспӧлӧслун тшӧтш тыдовтчӧ, и коми сёрни этикет тшӧтш тыдовтчӧ татысь. И шыӧдчӧмъяссӧ туялӧмыс сетӧ позянлун петкӧдлыны коми кывлысь аслыспӧлӧслунсӧ, гижысьлысь индивидуальнӧй аслыссикас стильсӧ, йӧзыслысь мӧвпалан сямсӧ, котыртны велӧдчысьяслысь наука удж, пырӧдчыны коми сёрни, кыв туялӧм, серпаса гижӧд, фольклор текст туялӧм. И тайӧ отсалӧ шыӧдчыны лингвокраеведение дорӧ, кодӧс позьӧ зэв уна ног пыртны школаын уджалігӧн. Школаын шыӧдчӧмъяс йылысь велӧдчысьяскӧд позьӧ нуӧдны уна сикас удж, шуам, туялан урок, урок исследования, факультативнӧй занятиеяс, шуам, позьӧ туявны торъя текстын, кутшӧмкӧ автор гижӧдъясын бергалысь шыӧдчӧмъяс, налысь функцияяссӧ. Текстас налысь коланлунсӧ, тӧдчанлунсӧ, налысь петкӧдлан ногъяссӧ, орччӧдны ӧти гижысьлысь шыӧдчӧмъяссӧ мӧд гижысь текстъясын паныдасьлысь шыӧдчӧмъяскӧд. Позьӧ орччӧдны серпаса литератураысь босьтӧм шыӧдчӧмъяс да челядь сёрниын, быдлунъя вомгора сёрниын паныдасьлысьяссӧ. И челядьлӧн аслыспӧлӧс шыӧдчӧмъяс тыдовтчӧны. И позьӧ видзӧдлыны и налысь сёрни аслыспӧлӧслунсӧ. Велӧдчысьяс, шуам, вермасны тайӧ юкӧнъяс йылысь гижны докладъяс, гижны конкурснӧй уджъяс кутшӧмкӧ и сідз водзӧ. Но а кутшӧм сюрӧ текст серти, торйӧн нин челядьлы сиӧм текст серти либӧ фольклор текстъяс серти позьӧ и шыӧдчӧмъяссӧ серпасавны. Мойд кывъясын зэв уна пемӧсъяс, и кыдзи персонажъяс шыӧдчӧны, кутшӧм отношениеяс на костын артмӧ, сійӧ тоже вермасны серпасавны, либӧ лирикаын зэв тӧдчана вӧр-ва, вӧр-ваын лоӧмторъяс, и та йылысь тоже позьӧ и серпасавны, и кутшӧмкӧ удж нуӧдны. Но и шыӧдчӧмъяс дорӧ, шыӧдчӧмъяссӧ позьӧ видлавны и фольклор, и литература урокъяс вылын, и кыв урокъяс вылын, но и торйӧн нин кор колӧ уна торъя предмет ӧтувтӧмӧн, да, видлавны комплекснӧя, а дерт, тайӧ шымыртӧ, вот, медся тӧдчана филологическӧй юкӧнъяс, кыв, литература, фольклор, и вот сійӧ вермӧ тайӧ шыӧдчӧмыс ставсӧ ӧтувтны. Но и пасъям, мый серпаса литература да фольклор текстъяс и коми кыв миян ставнас зэв озырӧсь шыӧдчӧмъяснас. Но ӧти здук сувтышла и кӧсъя висьтавны, видзаасьны Сторожевса школаын уджалысьяскӧд. Видза оланныд. Ме аддза тіянлысь юӧр, сы вӧсна тшӧтш видзаася. Зэв нимкодь йитчыны тіянкӧд, зэв жаль, мый ог аддзӧй. Но и шыӧдчӧмъяс, мый сійӧ сэтшӧмыс. Шыӧдчӧмыс нимтӧ вомъёртсӧ, адресатсӧ, кодлы веськӧдӧма висьталӧмсӧ, юӧртӧмсӧ. И сійӧ пыр должен лӧсявны сёрни ситуацияыслы, коммуникативнӧй иныслы, вомъёртыслӧн, адресатыслӧн аслыспӧлӧслунъясыслы, сылы ёна тӧдсаӧсь ӧта-мӧд костас сёрнитысьясыс. Тайӧ бӧрйӧмыс йитчӧ, зависитӧ и сёрнитысьыслӧн да вомъёртыслӧн аслыспӧлӧслунъясысь. Ӧд быд морт торъялӧ ӧта-мӧдысь, зэв аслыспӧлӧсӧсь. Шыӧдчӧмъяснас сёрнитысьыс пыр кыдзкӧ тӧдчӧдӧ кывзысь, тӧдчӧ кывзысь адресат вылас и кӧсйӧ тӧдчыны, сы вӧсна и сёрнисӧ панӧ. Серпаса литература, фольклор быд текстын шӧр инсӧ босьтӧ морт медводз. Сійӧ ачыс мортыс, сылӧн пытшкӧсса мирыс, йӧз котырыс, социум, да, сылӧн иныс тайӧ котырас, йӧзкостса отношениеясыс, мукӧд йӧзкӧд олӧмыс, аслас мортыслӧн аскӧдыс, пытшкӧсса йитӧдыс, асьсӧ кылӧмыс, олӧм вылас видзӧдласъясыс, донъялӧмыс, сійӧс кытшалысь йӧзсӧ донъялӧмыс, лоӧмторъяссӧ донъялӧмыс. Тайӧ ставыс лоӧ медся тӧдчананас. Сы вӧсна серпаса литература и фольклор текстъясын быть коланаӧсь и зэв тӧдчана юкӧн артмӧдӧны шыӧдчӧмъяс. Шыӧдчӧмъяс пыдди медводз мунӧны нимтан вежлӧга эма кывъяс, а сідзжӧ вермасны лоны кывбердъяс, зумыд кывтэчасъяс, синтаксис боксянь юксьытӧм кывтэчасъяс. Но и ми помнитам, зэв бура тӧдам, мый найӧ оз лоны сёрникузяса юкӧдъясӧн. Сы вӧсна мый найӧ грамматическӧя оз йитчыны сёрникузяса мукӧд юкӧдкӧд, подчинение йитӧд некутшӧм юкӧдкӧд, сёрникузяса членкӧд абу. Сы вӧсна ми найӧс ог видлалӧй сёрникузяса юкӧдъясӧн. Найӧ сёрникузя содержаниекӧд йитчӧны сӧмын вежӧртаснас. И сьӧктӧдӧны сёрникузясӧ, простӧй сёрникузя тэчассӧ. Сы вӧсна шыӧдчӧмъяссӧ колӧ тӧд вылӧ босьтны и кор видлалам сьӧктӧдӧм прӧстӧй сёрникузя синтаксис юкӧнын, ну и кор видлалам пунктуация. Шыӧдчӧмыс нимтӧ мортӧс либӧ предмет, коді лоӧ вомъёртнас, сёрнитысьнас, сёрни адресатнас. Сёрникузяын синтаксис да шуан ног серти сійӧ босьтӧ торъя ин. Сылы лӧсялӧ аслыспӧлӧс чуксалана, корана шуан ног, кодӧс веськӧдӧма вомъёртыслӧн, сёрнитысьыслӧн висьталантор вылас пель-садьсӧ кыскӧм могысь. Шыӧдчӧмнас нимтӧм мортсӧ, вомъёртсӧ сёрнитысьыс, субъектыс корӧ вӧчны либӧ не вӧчны кутшӧмкӧ действие, вочавидзны сёрнитысь юалӧм вылас мыйкӧ йылысь, кутшӧмкӧ лоӧмтор, аддзылӧмтор, кывлӧмтор йылысь висьтавны либӧ не висьтавны, юӧртны либӧ не юӧртны. Шыӧдчӧма сёрникузяясыслысь предикативнӧй подувсӧ артмӧдӧ тшӧктана наклонение када кыв. Шыӧдчӧмъясыслӧн сикасыс йитчӧ сёрникузяас иныскӧд. Сулалӧ сійӧ сёрникузя водзас, шӧрас либӧ помас. Шыӧдчӧмсӧ торйӧн тӧдчӧдӧм могысь сійӧс вермӧны и петкӧдны подув сёрникузясьыс. Сійӧ сёрникузяысь, коді юӧртӧ медшӧр мӧвпсӧ, сёрнитысьыслысь медшӧр мӧвпсӧ. Но и сэки артмӧ аслыспӧлӧс вокативнӧй сёрникузя. Шыӧдчӧмъяслы лӧсялӧ кык медшӧр функция. Тайӧ чуксалана, апеллятивнӧй, сідз шусяна, либӧ контакт лӧсьӧдана да субъективно-экспрессивнӧй функция. Мӧд функция дырйиыс тыдовтчӧ сёрнитысьыслӧн вомъёрт дорас кутшӧмкӧ отношение. Фольклорын, серпаса литератураын, вомгора ловъя сёрниын, мож жӧ, шыӧдчӧмъясыслы лӧсялӧ вот кыкнан тайӧ медшӧр функцияыс: контакт лӧсьӧдана, чуксалана, апеллятивнӧй, да субъективно-экспрессивнӧй. Сійӧ тӧдчӧдӧ сёрнитысьыслысь вомъёрт дорас субъективнӧй отношениесӧ, вомъёртсӧ донъялӧм. Зэв тӧдчана сійӧ, мый серпаса литератураын да фольклорын шыӧдчӧмъясыс отсалӧны тырвыйӧ быд боксянь гӧгӧрвоӧдны, характеризуйтны персонажъяссӧ, восьтны, эрдӧдны на костысь отношениеяссӧ, диалогын сёрнитысьяслысь эмоциональнӧй состояниесӧ петкӧдлыны. Шыӧдчӧмъясыс отсалӧны серпасавны и вомъёрт персонажъясыслысь культурасӧ, образованиесӧ, профессиясӧ, социальнӧй статуссӧ, социальнӧй тшупӧдсӧ и сідз водзӧ. Уна пӧрйӧ найӧ артмӧдӧны сёрнитысьяс репликаясыслысь эмоциональнӧй рамка. Торйӧн нин кор фольклор текстъясын мунӧны персонажъяслӧн сёрни, серпаса литератураын геройяслӧн сёрни, диалогъяс, полилогъяс и сідз водзӧ, быд пӧрйӧ сэн эмӧсь репликаяслӧн рамкаяс, но и вот тайӧ рамкаяссӧ, налысь эмоциональнӧй рӧмсӧ уна пӧрйӧ артмӧдӧны вот тайӧ миян шыӧдчӧмъяс. И найӧ сідзи жӧ артмӧдӧны диалогыслысь ставнас эмоциональнӧй рӧмъяссӧ. Отсалӧны босьтны персонажъяслысь пытшкӧсса мирсӧ, артмӧдӧны персонажъяс сёрниыслысь характеристикасӧ, индӧны сёрни ситуация вылас. Шыӧдчӧмъяснас гижысьыс вермӧ петкӧдлыны и ассьыс персонажъяс дорас отношениесӧ, а сідзи жӧ и персонажъяс костас артмысь йитӧдъяссӧ. Наӧн гижысьыс, герой, ситуация йывсьыс вермӧ висьтавны ёна унджык авторскӧй ремаркаясын, стӧчмӧдӧмъясын, содтӧдъясын сетӧм юӧртӧм серти. И зэв дженьыда тайӧс вермӧ висьтавны. На отсӧгӧн, шыӧдчӧмъяс отсӧгнас, тшӧкыда артмӧ текстыслӧн шмонитана, серамбана, кедзовтана, ирония, рӧм либӧ мӧдарӧ пыдди пуктӧм, радейтӧм и сідз водзӧ мукӧд рӧм. Шыӧдчӧмъясыс зэв тӧдчанаӧсь и ставнас текстсӧ йитӧм могысь. Найӧ нуӧны и тайӧ функция текст йитана. И йитӧ не сӧмын грамматическӧя, но и содержание боксянь. Ну, дженьыдика видзӧдламӧй фольклор и серпасӧ литератураын паныдасьлысь шыӧдчӧмъяс и налысь тӧдчанлун. Торйӧн дженьыдика фольклор текстъяс вылӧ сувтла, серпаса проза текстъяс вылӧ, пьесаяс, драматургия текстъяс вылӧ, зэв дженьыдика поэтическӧй текстъясын паныдасьлысь шыӧдчӧмъяс вылӧ, но и торъя авторъяслӧн шыӧдчӧмъясӧн вӧдитчӧм вылӧ. Но вот татшӧм юкӧнъясысь артмас миян сёрни. Мувывса быд войтырлӧн фольклор восьтӧ, эрдӧдӧ сылысь этническӧй аслыспӧлӧслунсӧ. Фольклорысь тыдовтчӧ йӧзыслӧн олӧм вылас видзӧдласыс, олӧмсӧ донъялӧмыс, мӧвпалан сямыс, мӧвпалан ногыс, йӧзыслӧн философияыс, психологияыс, и коми войтырлӧн тшӧтш и философия, психология ставыс тыдовтчӧ тайӧ текстысь, йӧзкостса отношениеясысь. Сэтысь позьӧ аддзыны и йӧзыслысь мывкыдлунсӧ, сямсӧ. Но и фольклор, дерт жӧ, войтырыслӧн, быд войтырлӧн, тшӧтш и комилӧн, тайӧ историческӧй память, тайӧ национальнӧй культуралӧн зэв тӧдчана юкӧн. Фольклор текстъясас зэв унатор юӧртӧны и кыв йывсьыс. Наысь позьӧ аддзыны и кывйыслӧн аслыспӧлӧслун йылысь, и сылӧн история йылысь. Зэв унатор юӧртӧны и наын паныдасьлысь шыӧдчӧмъяс, кодъястӧг оз вермы лоны ни ӧти сёрни, ни ӧти коммуникация. Фольклорысь тыдовтчӧ вот вайӧдӧм кыкнан функцияыс шыӧдчӧмъяслӧн. Но медводз синмӧ шыбитчӧ донъялана функция. Но колӧ пасйыны, мый шыӧдчӧмъясыслӧн тӧдчанлуныс торъялӧ жанръяс сертиыс. Мойдкывъясын кӧ унджыкысьсӧ тыдовтчӧ апеллятивнӧй функцияыс, то эпическӧй сьыланкывъясын, бӧрдӧдчан кывъясын медсясӧ донъялана. Наын уна метафора, эпитет лоӧны шыӧдчӧмӧн. Фольклор текстъясын шыӧдчӧмъясыс зэв уна юӧртӧны социальнӧй, йӧзкостса отношениеяс, семья пытшкын олӧм йылысь, коми войтыр история, коми кыв и сылӧн история йылысь, мукӧд войтыркӧд йитӧдъяс йылысь, и зэв важся йитӧдъяс йылысь найӧ унатор юӧртӧны. Ӧд шыӧдчӧмъясысь ми аддзам мукӧд кывйысь пырӧм, торъя кывъяс, заимствованиеяс, роч, и тані заимствованиеясыс зэв важӧн пырӧмаӧсь нин. И тайӧ текстъясысь тыдовтчӧны зэв важся заимствованиеяс, шуам, сійӧ жӧ иранскӧй кывъясысь, да, болгарскӧй, кодъяс кӧнкӧ вомгора сёрниын мыйтакӧ колисны, а кутшӧмъяскӧ колисны, кольӧмаӧсь сӧмын фольклор текстъясын, и кутшӧмсюрӧ тайӧ текстӧн вӧдитчӧны шыӧдчӧмъясын. И сы вӧсна вот тайӧ шыӧдчӧмъяс дорас позьӧ шыӧдчывны и кыввор лексика велӧдігӧн, шуам, гӧгӧрвоӧдны налысь вежӧртассӧ, кутшӧм кывйысь найӧ пырӧмаӧсь и сідз водзӧ. Но вот шуам, ӧксы пи да баяр пи. Ӧксы пи да баяр пи. Ёмаыд менӧ вӧтліс, чистӧм поле вылӧ мӧдӧдіс. Либӧ лэдзӧ пӧ менӧ князь да узьны, роч баяръясӧй да менам тшӧтшъя быдмӧм зонъясӧй. Либӧ: мадам, кытчӧ мунан? Вай, другъяс, туй вежад петавлӧй, гашкӧ, Еленаыд пышйӧ. И сідз водзӧ. Но ме шуи нин, мый шыӧдчӧмъясысь унатор позьӧ тӧдмавны история йылысь. Наысь тыдовтчӧны и роч йӧзкӧд, ме шуим, зэв нин важысянь важся йитӧдъяс. Коми войтырлӧн рочьяскӧд ӧтвыв канму лӧсьӧдӧм тэчӧсыс, ӧтувъя канмусӧ ӧтвыв видзӧм дорйӧмыс, ёнмӧдӧмыс и сідз водзӧ. Извинитӧ, ме сувтышла, сы вӧсна мый вот тані воис юӧр, и кодъяскӧ оз аддзыны и оз кывны. Гашкӧ, да, гашкӧ, мыйкӧ ми. Видзӧдлам кутшӧмкӧ техника боксянь, извинитӧ, сейчас. Шойнатылі бура кылӧ и тыдалӧ. Вот, Маргарита, извинитӧ, вича бы гижӧмыдӧсь, тайӧ кутшӧм школа, кытчӧ оз кыв. Гижыштӧй, пожалуйста, гашкӧ. Да, корсьӧны миян специалистъясӧс. Да. Да, извинитӧй, Маргарита. Ещӧ раз шыӧдча, вичныд абу. Миян техническӧй уджалысьяс шуисны, тані миян боксянь пӧ ставыс бур, сідзкӧ кутшӧмкӧ проблема, тыдовтчӧ, тіян. Гашкӧ, сэні мыйкӧ вӧчанныд. Ми дальше вермам дитны. Ой, ог аддзы. То есть найӧ вермасны видеозалысь бӧрынджык видзӧдны. Да. Но гижӧдсӧ кӧ аддзанныд, ті пӧ бӧрынджык верманныд видзӧдны. Но мунам ми сідзкӧ водзӧ. Шыӧдчӧмъясысь, ме шуи, мунатор позьӧ тӧдмавны история йылысь. Наысь тыдовтчӧ зэв важся йитӧдъяс роч йӧзкӧд. Рочьяскӧд ӧтувъя канму государство лӧсьӧдӧм тэчӧм тыдовтчӧ. И ӧтувъя канму государствосӧ видзӧм дорйӧмыс нин, ёнмӧдӧмыс нин. Ми тӧдам, мый коми войтыр став Россияса войтыр пиысь медся водз заводитіс тэчны ӧтувъя государство, да, Московское княжество, на, и вот сійӧ ми медводдзаяс лыдын вӧлім, и зэв важысянь нин, сійӧ кадсянь комияс пыр рочьяскӧд дорйисны вот сійӧ кадся мусӧ, сійӧ кадся канмусӧ, и вот та йылысь сідз жӧ юӧртӧны фольклор текстъяс. И фольклор текстъясысь ми шыӧдчӧмъяс, текстъясын эмӧсь сэтшӧм шыӧдчӧмъяс, кытысь ми аддзам, мый миян войтыр пыр мунісны кось вылӧ тайӧ ӧтувъя канму, но, Московское государство медводз, да, княжество вӧлі, а сэсся нин сёрӧнджык кадся государство. Та йылысь вот зэв бура юӧртӧны фольклор текстъяс. Фольклор текстъясысь аддзам, мый и кор монголо-татарскӧй иго улынӧсь вӧлім, и мый миян тшӧтш отсасьӧмаӧсь сэні. Но и сідз водзӧ. Но вот некымын видлӧг, кодъяс юӧртӧны, кӧні та йылысь юӧртӧны шыӧдчӧмъяс. Педӧр Киронӧй пӧ бур мортӧй, роч му кутысьӧй, багатырӧй пӧ, гымкӧд вочапӧй корӧны. Вот аддзанныд, роч му кутысьӧй, багатырӧй, то есть Педӧр Кирон рочьяскӧд тшӧтш мунӧ вот тайӧ роч му дорйыны, гымкӧд вочапӧй корӧны, гымкӧд, вӧрӧгъяскӧд кось вылӧ. Кирьян-Варьян, роч му кутысь, роч му крепитель, батюшко. Левоник сар гозъялысь пӧ тэ он-ӧ вермы пельпом вылас ещӧ юрсӧ крепитны. И вот тані сідзи жӧ и татшӧм текст уна, ми вермам аддзыны. Но и фольклор текстъясын паныдасьлӧны и ӧтка, и паськӧдӧм шыӧдчӧмъяс, и шыӧдчӧм кык пӧв ёвтӧмъяс. Ну, нимтан вежлӧга ас ним фольклор текстъясын, шыӧдчӧмъяслӧн медшӧр функцияыс. И сійӧ медшӧр функцияыс вомъёртсӧ корӧ кывзыны, чуксалӧ кывзыны и юӧртӧмтор дорас кыскӧ вомъёртлысь пельсадь. Но мойд кывъясын сэтшӧмъяснас пыдджык лоӧны, шуам, сэтшӧм нимъяс кыдзи Иван, Василий, Педӧр, шодджыка Мишка, Кузьма. Сӧмын бӧрдӧдчан кывъясын быд пӧрйӧ сёрнитысьыс, бӧрдӧдчысьыс шыӧдчӧ торъя конкретнӧй морт дорӧ, и ас ним шыӧдчӧмъясысь текстысь текстӧ пыр торъялӧны, и найӧ уна пӧлӧсӧсь, найӧ оз повторяйтчыны текстысь текстӧ, сы вӧсна мый быд пӧрйӧ шыӧдчӧны конкретнӧй морт дорӧ, и сы вӧсна быд текстын вот тайӧ торъя морт, конкретнӧй морт, код дорӧ шыӧдчӧны. Но и ас ним шыӧдчӧмъясыс сӧмын нимтӧны вомъёртсӧ, оз донъявны. Педӧр, Василей, ёна эн сёйӧ, тані кодкӧ олысь эм на. Ну, вот тайӧ фольклор текстъясын. Но дерт жӧ, морт олӧмын, а сідзжӧ и фольклор гижӧдъясын медся тӧдчананас лоӧ семья. Семья пытшкӧсса олӧм, быдлунъя олӧмын лоӧмторъяс, медматыс йӧз, рӧдвуж, на костын отношениеяс. Та вӧсна шыӧдчӧмъяс пыддиыс тшӧкыда мунӧны рӧдвуж терминъяс: бать, ай, мам, челядь, чой, вок, зять, дитя, мужик, гӧтыр и сідз водзӧ. И найӧ нуӧны медводдза функция, апеллятивнӧй, и оз кутны донъялана вежӧртас. Ну вот шуам. Мый нӧ, бать, сэтшӧм жугыль, ювалӧны нывъяс. Вай пуксьылӧй, челядь, пызан сайӧ, лок, гӧтыр, тшӧтш. Вай, мужик, тэнӧ жӧ виччыны ветлі, шуӧ мӧд воклӧн гӧтыр. Зять, нӧк сёйны, зять, блин сёйны. Вай, бать, благословит гӧтрасьны. И сідз водзӧ. Но корсюрӧ, вот шуам, фольклор текстъясысь ми вермам аддзыны сэтшӧм шыӧдчӧм кыдзи баба. Ӧнія кадӧ сійӧ сэтшӧм грубӧй, экспрессивнӧй рӧм кутӧ, а вот фольклор текстъясын текстысь текстӧ паныдасьлӧны, и сы вӧсна татшӧм сяма грубӧйджык кывъясыс донъялан вежӧртассӧ оз нин кутны, и экспрессивнӧй рӧмыс сэтысь нин чусмӧма. Ме, баба, талун кӧсъя базар вылӧ лэччыны сир тыра бӧчканад. Дерт, тані сэтшӧм нейтральнӧй сёрни. Колӧ пасйыны, мый унджыкысьсӧ вӧдитчӧны быдлунъя вомгора сёрнилы лӧсялана, просторечнӧй баба-мужик кывъясӧн, а оз верӧс да гӧтыр кывъясӧн. Семья пытшкын верӧс да гӧтырыс ӧта-мӧд дорас шыӧдчӧны налӧн арлыд вылӧ видзӧдтӧг старик да старука кывъясӧн. Старука, ме талун лэччыла ю вылӧ, чери кыйыштны ветла. Ну а старик кывйӧн вермӧны шыӧдчыны ыджыдджык арлыда, пӧрысьджык верӧс дорӧ том гӧтыръяс. И тані, дерт нин, тыдовтчӧ сёрнитысьыслӧн асьсӧ вомъёрт дорас паныд сувтӧдӧмыс, вомъёртыслы паныд сувтӧдӧм. Сёрнитысьыслӧн вомъёртсӧ донъялӧмыс, торйӧдӧмыс. Вот ме том, а тэ вот старик, да, и, конечно, зэв ыджыд кост на костысь тыдовтчӧ. И вот тайӧс тӧдчӧдӧ сёрнитысь шыӧдчӧмӧн. Старикӧй пӧ, старикӧй, вайлы меным ведратӧ, ваыдла ме петала. Старикӧй пӧ, старикӧй, но, дерт, тані дзик том ныв, кодӧс сетісны пӧрысь сайӧ, и том гӧтыр сідзкӧ шыӧдчӧ аслас верӧс дорӧ. Ну и гӧтыр да баба кывъясӧн пыдди вермӧны вӧдитчыны кӧзяйка кывйӧн. А мужикыд сылӧн джодж шӧрӧ сувтіс дай шуӧ: «Ой, кӧзяйка, кӧзяйка, некод мӧскыд миян ӧд абу, кыкнансӧ сёйимӧ». Мойд кывъясын татшӧм шыӧдчӧмъясыслӧн зэв шоча, но вермасны лоны определениеяс. Найӧ зэв тӧдчанаӧсь. Нимтӧм признакыс сёрнитысьсӧ, нимтӧм признакнас сёрнитысьыс торйӧдӧ вомъёртсӧ став мукӧд татшӧм жӧ йӧз чукӧрысь, предмет чукӧрысь, быдса классысь, татшӧм жӧ классысь. Либӧ донъялӧны и оз лэдзны определениесӧ, и определениесӧ лэдзны оз позь, лэдзан кӧ, он кӧ шу определение, то шыӧдчӧмыслӧн рӧмыс вошӧ, мӧд сикас вежӧртас вермас босьтны. Ну вот шуам, но тэ выль зять, ошйысян да вывтісӧ эн ошйысь. Ну, тані абу просто зять, а выль зять. Либӧ: «Ой, муса гӧтырӧй, — висьталӧ кок пӧла старик, — дыр гуляйтін, сюдбейгыда богатыр кӧ долін». И вот тані муса определениеыс босьтӧ дзик мӧд вежӧртас. Да ещӧ тайӧ вежӧртассӧ содтӧ шуан ногыс. Дерт, тані кедзовтана рӧм. Тані абу радейтӧм: «Ой, муса гӧтырӧй, — висьталӧ кок пӧла старик, — дыр гуляйтін». Тайӧ том гӧтырлы пӧрысь верӧс шуӧ. Эпическӧй сьыланкывъясын, бӧрдӧдчан кывъясын мӧдарӧ татшӧм сяма шыӧдчӧмъясыслӧн пыр эмӧсь определениеяс. И татшӧм шыӧдчӧмъяснас оз сӧмын нимтыны адресатсӧ, но найӧ ёнджыка гӧгӧрвоӧдӧны, характеризуйтӧны вомъёртсӧ, нуӧны донъялана функция. Налы лӧсялӧ и аслыспӧлӧс шуан ног. Шыӧдчӧмъясыс экспрессивнӧйӧсь. Найӧ босьтӧны инданасалан суффикс, но и тайӧ суффикснас сёрнитысьыс сідзи жӧ вомъёртсӧ матыстӧ ас дорас и вӧчӧ матыссаӧнджыкӧн. Вердӧмӧй, дитяӧй дай, кӧні нӧ тэнад доз тусь кодь вирыд? И зэв тшӧкыда определение пыддиыс мунӧ бур кывберд. Но и тайӧ бур кывберд зэв паськыд вежӧртаса, сійӧ ас пытшкас шымыртӧ зэв уна тор, да, зэв уна признак, зэв уна свойство, зэв уна качество, и быд боксянь позьӧ донъявны ӧти и сійӧ жӧ мортӧс ӧти бур кывберд вайӧдӧмӧн. Вот шуам, айӧ бурӧ, нӧшта кывсӧ сетлам, нӧшта кывсӧ сетлам, нӧшта куим во нин. Вит орчча сера пимсӧ, мамӧ бурӧ, вайлы дін дорам нин и. Но бур, дерт, ай и мам тані найӧ и быдтісны, и вердісны, и юкталісны, и кӧмӧдісны, и пасьталісны, и радейтісны, и лелькуйтісны челядьӧс, нывъясӧс. И вот тайӧ ставсӧ позьӧ ӧти бур определение содтӧмӧн висьтавны. Ок, бур пиян, багатыръяс, ылын ӧд сійӧ тӧлысь джын на колӧ мунны. Ну и фольклор кывлы зэв ёна лӧсялӧны кык повйёвтӧмъяс, повторъяс. Тшӧкыдӧсь найӧ и шыӧдчӧмъясын. Кык повйёвтӧмыс ёна вынсьӧдӧ шыӧдчӧмъясыслысь вежӧртассӧ, тӧдчӧдӧ ёна корӧмсӧ. Экспрессия выныс сэки ёна содӧ. Дерт, найӧ колӧны и ритм артмӧдӧм могысь. Ну вот, шуам. Мамӧй пӧ, мамӧ, вешты жӧ пӧ лёк морт улысь, кок улысь. Мамӧй пӧ, мамӧ, вешты жӧ пӧ лёк морт улысь, кок улысь. Айӧй пӧ, айӧй, вешты жӧ пӧ менӧ, вешты. Чойӧй пӧ, чойӧй, вешты жӧ, вешты, лёк морт улысь, кок улысь, и сідз водзӧ. И мӧдысьсӧ, коймӧдысьсӧ шыӧдчӧмсӧ вайӧдігӧн сёрнитысьыс вермӧ вайӧдны сідз жӧ ещӧ и медводдза морта индӧн асалан донъялана суффикс, и код отсӧгӧн донъялӧ вом ёртсӧ, бать-мамсӧ, чой-воксӧ, и тӧдчӧдӧ налысь бара жӧ ассьыныс отношение. Батьӧй пӧ, батьӧй дай батюшкоӧй. Менӧ пӧ вешты дай вешты жӧ, ыджыд ыбсьыс дай паськыд мусьыс. Мамӧй пӧ дай матушкаӧй, коркӧ пӧ менам батюшкаӧй вӧвлӧма абу, и сідз водзӧ. Эпическӧй сьыланкывъясын, бӧрдӧдчан кывъясын коймӧдысь шуӧм обращениеыслӧн вермас лоны субъективнӧй донъялана кывберд, определение. И пырджык сэтшӧмнас лоӧ муса кывберд. И сійӧ вермӧ лоны став рӧдвужсӧ нимтысь шыӧдчӧмъяс дорын. Вокӧй пӧ, вокӧй дай, муса вокӧй, вешты жӧ пӧ, вешты, ыджыд ыбсьыд дай паськыд мусьыд. Батьӧй пӧ, батьӧй дай батюшкоӧй, вешты пӧ менӧ, вешты дай вешты жӧ, ыджыд ыбсьыд дай паськыд мусьыд. Либӧ нылӧй пӧ, нылӧй дай муса нылӧй, мый пӧ тэнӧ дай, мыйӧн пӧ тэнӧ дай вешта. Моньӧй пӧ, моньӧй дай муса моньӧй, вешты жӧ, вешты менӧ, и сідз водзӧ. Ну и колӧ пасйыны, мый батюшка, матушка шыӧдчӧмъясӧн вермасны шыӧдчыны оз асланыс роднӧй мам, бать дорӧ, а поп да попадья дорӧ фольклорын. А сідз жӧ и тӧдтӧм морт дорӧ, кодӧс пыдди пуктӧны, ас сертиыс вылӧджык пуктӧны и мыйтакӧ полыштӧны, корсюрӧ, гашкӧ, и асьнысӧ мыйтакӧ кедзовтӧны. Ну и дерт жӧ, сэні нин тыдалӧ, мый асьнысӧ торйӧдӧны вом ёртсьыс. Ну вот шуам. Ичмонь юалӧ: Иван Буслаев тан олӧ? Тан, тан, матушка. Рӧдвуж термин дорӧ вермасны содтыны и социальнӧй статуссӧ петкӧдлысь кыв, собственнӧй кыв, кодъяс мунӧны приложение пыдди. На отсӧгӧн сёрнитысьыс тӧдчӧдӧ вом ёртсӧ пыдди пуктӧм и сетӧ вом ёрт йывсьыс содтӧд юӧр. Татшӧм шыӧдчӧмъясыслы лӧсялӧ сідз шусяна полупредикативнӧй вежӧртас. То есть тырвыйӧ оз на артмӧдны сёрникузя, сёрникузялысь подув, но матынӧсь полупредикативнӧй. Князь-батюшко да Анна-матушкаӧй, пӧра пӧ инӧ ме и гӧтрася. И дерт, миян олӧмын медся матыс, медся дона морт — тайӧ мам. И медся матыс, медся дона морт мам дорӧ шыӧдчигӧн тшӧкыда содтӧны шондіӧй кыв. Сійӧ нимтӧ предмет, коді артмӧдӧ мувывса олан условиеяссӧ, сійӧ шонтӧ и югдӧдӧ, сетӧ став ловъя лолыслы олӧмсӧ. И сідзи жӧ мам медся дона, шонді моз жӧ, медся дона, колана, матыс морт. Сійӧ миянлысь олӧм и югзьӧдӧ, и шонтӧ, и сетӧ олӧмтӧ, и нэм чӧжыд тӧждысьӧ, отсасьӧ. Сідзи жӧ, кыдзи шондітӧг оз вермы лоны олӧм му вылын, сідзи и мамтӧг миян олӧм. Ну вот, шуам, шондіӧй, мамӧй, эн тай нӧ тэ, эн тай нин тӧд. И татшӧм жӧ ногӧн том ныв вермӧ шыӧдчыны радейтана морт дорӧ и вайӧдны тайӧ жӧ шонді. Шонді банӧй, милӧйӧй да, мыйла та дыра колин, мыйла та дыра ветлін. Ну и зэв радейтӧмӧн, мелія, пыдди пуктӧмӧн том ныв шыӧдчӧ муса вок дорас, коді сідзи жӧ вок пыр тӧждысьӧ чой вӧсна. Яснӧй сӧкӧлӧй, муса вокӧй, кодлы инӧ тэ кык недель чӧжыд старайтчан? Яснӧй сӧкӧлӧй, муса вокӧй, уна вӧд ме тэкӧд сьывлі да ворсывлі. Но и шонді тшӧтш вермӧны вайӧдны вок дорӧ шыӧдчигӧн. Югыд шондіӧй, вок менам, тіянкӧд сьылӧмӧй да ворсӧмӧй, ветлӧмӧй да мунӧмӧй кольны да бырны кутіс. Том ныв, радейтана чой, ныв ёрт дорӧ тшӧкыда шыӧдчӧны роч акань тэчасӧн. коді зэв лӧсялӧ и ӧнія миян вомгора сёрнилы, ми вермам на тайӧс кывны, но и зэв на тшӧкыд серпаса литературалы бӧрынджык видзӧдлам. Роч аканьӧй, муса чойӧй, пасибӧ да помозибӧ пывсян ломтӧмыд вылӧ. Роч аканьыльӧй, муса пӧдругаӧй, волы жӧ тэ, волы, ме коньӧрушка дорӧ. Ну и вот тані видзӧдлыны кӧ грамматическӧя, вот кӧнсюрӧ ми аддзам весиг и ладмӧдчӧм, подчинение йитӧд, да, вот видзӧдӧй. Роч аканьӧй, муса чойӧй. Аканьыльӧй, муса пӧдругаӧй. Аддзанныд, ӧти сійӧ жӧ формаынӧсь. Фольклор шыӧдчӧмъясысь тыдовтчӧ и вом ёртлӧн социальнӧй тшупӧдыс, социальнӧй статусыс, социальнӧй отношениеясыс. И татшӧм кывъяснас унджыкысьсӧ, дерт, лоӧны мукӧд кывйысь босьтӧмаяс. Ӧшинь улас таркнитас: лэдзӧй пӧ менӧ, князь, да и узьны. Сэсся найӧ шуасны: слугаясӧ лэдзӧ кӧть пӧ курӧгъяс дорас. Барыника, вай изки. Менӧ, ваше благородие, старшина да урядник нӧйтісны, висьталіс ласьӧй. Видзӧдліс исправник сы вылӧ да юаліс: мый тэныд, сьӧд мужик, колӧ? Иван шуӧ: вот пӧ, сар-батюшко, ме пӧ тэн висьтала ставсӧ, кыдзи мый вӧлі. Государ, шуӧ, муя эта эра вайӧда, эг эры, эг вайӧд, диалектнӧй, сы вӧсна мый мойд кывъясын кольӧны фольклорын диалектнӧй аслыспӧлӧслунъяс, дерт. Сар-батюшко, кык зять локтӧны, кык зять. Но и сідз водзӧ. Но и татшӧм текстъяс кӧ паныдасьӧны фольклор занятиеяс вылын, либӧ найӧс позьӧ вайӧдны фонетика видлалігӧн и гӧгӧрвоӧдны велӧдчысьяслы, а мыйла фольклор текстъясын сар, а мыйла государ. Коми кывлӧн фонетическӧй аслыспӧлӧслунъяс, да. Шыӧдчӧмъясыс юӧртӧны и вом ёртыслӧн удж сикасъяс, профессия, занятие йывсьыс. Плӧтникӧ пӧ да плӧтникав, бурильӧй, картӧ, кар пӧ миянлы 12 морта бур пыж. Видза олан, кузнеч, видза олан, батюшко. Тадзӧн тані батюшко пыдди пуктӧмӧн. Коньӧрӧй да ратникӧй да, мыйла бара тэ ошйысян? Андрей Стрелок, муйкӧ тай тэйыд кӧзяин зэв шог, но и сідз водзӧ. И колӧ пасйыны, мый поп дорӧ пырджык шыӧдчӧны батюшко кывйӧн, и зэв шоча поп кывйӧн. И тайӧ шыӧдчӧмъясысь тыдовтчӧ сёрнитысьыслӧн тайӧ адресат дорас разнӧй отношениеыс, вот поп и батюшко, разнӧй донъялӧмыс. Сёрнитысьыс вӧдитчӧ кӧ поп шыӧдчӧмӧн, сэки оз нин тыдовтчы сійӧс некутшӧм пыдди пуктӧм, ас сертиыс вылӧ пуктӧм некутшӧм нин абу. И поп водзын копрасьӧмыс абу нин. Вот вайӧдам видлӧгъяс и видзӧдла, кыдзи торъялӧны. Видза олан, батюшко, поп дорӧ шыӧдчӧны. Аддзанныд, кутшӧм торъялӧм. И ас сертиыс, да, попӧс пыдди пуктӧм, вылӧ пуктӧм. И мӧд: вай пет, поп, мезды тэнӧ, мун дай вайӧдав Сюдбейлысь гӧтыръястӧ. Мый нӧ, шуас, попӧй керан? И вот тані поп дзик мӧд вежӧртасын. Тані некутшӧм нин вылӧ пуктӧм, ни копрасьӧм сы водзын абу. Сӧмын вайӧдісны синоним. Тайӧ попӧ, меям пи татшӧмыс, но и сідз водзӧ. Ну и тӧдтӧм йӧз дінӧ, медводдзаысь паныдасьысь морт дінӧ пыр шыӧдчӧны бур кывберд определениея тэчасъясӧн. Бур мортӧй, бур ныв, бур пи и сідз водзӧ. Босьт, бур морт, отсасьны сапӧг кӧм вурны, велӧдчыны. Босьт, бур морт, ме тэд велӧдчӧмсьыд 100 шайт деньга сета. Кытчӧ я бур мортӧ мӧдін? Ну и вот татшӧм шыӧдчӧмъяссӧ ми аддзам и ӧнія торъя нин, шуам, сиктса йӧз сёрниысь, да, локтӧ кӧ кутшӧмкӧ тӧдтӧм морт, медводдзаысь аддзӧны, то вот татшӧм жӧ ногӧн шыӧдчӧны. Ну и, дерт, серпаса литератураысь ми тшӧтш найӧс аддзам. А фольклор текстъясын зэв тӧдчанаӧсь пемӧсъяс. Найӧ олӧны морткӧд, олӧны морт олӧмын, отсасьӧны мортлы, вӧчӧны мортлы удж, морт моз уджалӧны, сёрнитӧны, лоӧны мортлӧн вом-ёртъясӧн. И налысь оласног, дерт, зэв бура тӧдӧ коми морт. И сы вӧсна пемӧс нимъяс зэв тшӧкыда овлӧны шыӧдчӧмъясӧн. Но медсясӧ фольклор текстъясын шыӧдчӧны вӧв дорӧ медся уна. Но тшӧкыдӧсь, шуам, и петук, мегӧ, ош, кӧч, руч дорӧ шыӧдчӧмъяс. И налӧн сідзи жӧ вермасны лоны определениеяс. Бур вӧвӧй пӧ служит да верит, менӧ пӧ йӧгра яран пӧвстӧ эн чӧвт, мед пӧ ме йӧгра яран пӧвстын эг ло. Петукӧй, пет жӧ, пет. Мича дзолльӧн дзоллясям, чунькытш пыр котрасям. Но, мегӧ, пыркнитчы. И мойдъясын зэв тшӧкыда ловзьӧдӧны ловтӧм предметъяс. Найӧ асьныс морттӧг вермӧны мыйкӧ вӧчны, лоӧны действие вӧчысьӧн, активнӧй субъектӧн, мортлӧн вом-ёртӧн, отсасьысьӧн. И висьталысьыс ловзьӧдӧ тайӧ ловтӧм предметъяссӧ. Но и найӧ бара жӧ зэв тшӧкыда мунӧны шыӧдчӧмъяс пыдди. Гӧликӧй, гӧликӧй, вай мый верман чышкав. Ведраӧй, ведраӧй, вай меным ва. Керка, керка, сутлы. И татшӧм шыӧдчӧмъясыс вермӧны босьтны сідзи жӧ индан асалан суффиксъяс, медводдза морт форма. Черӧй, черанӧй, керышт юрсӧ сійӧ мортыслысь, коді тані мыжаыс. Видзанныд, кутшӧм ногӧн шыӧдчӧ и корӧ отсавны кыдз ловъя мортлысь. Сёрнитысьыс вермӧ шыӧдчыны зэв унаысь и тӧлысь, шонді дорӧ. И тайӧ эма кывъяс унаысь сідзи жӧ босьтӧны фольклор текстъясын ичӧтмӧдан, лелькуйтан суффиксъяс. Тӧлысянӧй, тӧлысянӧй, вай ӧштӧ ен зуд кыскыны, вай пурт кеслыны, сьӧкырӧс начкыны, менӧ ручӧс вердны, либӧ шондіанӧй, шондіанӧй, вай зонтӧ тӧлысь ош вӧтлыны, ен зуд кыскыны, пан пурт кеслыны, сьӧкырӧс начкыны, менӧ ручӧс вердны и сідз водзӧ. Но и дерт, вот тайӧ предметъяс дорӧ, природнӧй объектъяс, тӧлысь, шонді, астрономическӧй, морт шыӧдчӧ, вот бара жӧ кыдз ловъя морт дорӧ, матыс морт дорӧ и корӧ налысь отсӧг. Фольклор гижӧдъясын и торйӧн нин эпическӧй сьыланкывъясын да бӧрдӧдчан кывъясын ӧти адресат дінӧ сёрнитысьыс вермӧ некымынысь шыӧдчыны, некымын шыӧдчӧм вайӧдны. И сэки шыӧдчӧмнас оз кыскы вом-ёртыслысь пельсадьсӧ, а серпасалӧ, донъялӧ, характеризуйтӧ сійӧс, сетӧ качественнӧй донъялӧм. И шыӧдчӧмъясыс, дерт, сетӧны сёрниыслы ставнас экспрессивнӧй рӧм. Милӧйӧй пӧ да сьӧлӧм шӧрӧй. Некодысь тэ эн кывзы да лок миянӧ да корав менӧ. И татшӧм шыӧдчӧмъясыс артмӧдалӧны сочинение радъяс, и быд шыӧдчӧм паськӧдӧма гӧгӧрвоӧдысь признак сетысь кывйӧн. И артмӧны зэв аслыспӧлӧс ыджыд юӧра шыӧдчӧмъяс. И определениенас сёрнитысьыс зэв уна тор висьталӧ вом-ёрт йывсьыс, зэв уна боксянь гӧгӧрвоӧдӧ сійӧс, донъялӧ уна боксянь. И петкӧдлӧ шыӧдчӧмъяснас и ассьыс радейтӧмсӧ, и лелькуйтӧмсӧ, и вылӧ пуктӧмсӧ, и сідз водзӧ. И вот наысь ми аддзам бара жӧ сёрнитысьяс костысь, коммуникантъяс костысь отношениеяссӧ. Ну вот, шуам. Роча каньӧй дай муса пӧдругаӧй, помнитан пӧ вед, кыдзи мекӧд вӧлі да ме гуляйті да. Пырав да пырав ме дорӧ дай, видлы дай, эн жӧ бара вунӧд менӧ, роча каньӧй дай пӧдругаӧй. Дона нылӧ пӧ дай муса нылӧй, тэныд пӧ вед, коньӧрӧйлы, тайӧ жӧ воас, тайӧ жӧ шогсӧ лоӧ шогавны. Ну и донъялӧмсӧ ещӧ на содтӧны вайӧдӧм суффиксъяс вермасны лоны. И не роднӧй батюшко ӧй, дона вежа юшко ӧй. И зэв тай нӧ тійӧй, майбыръясӧй, дыр ме дорӧ эн волӧй. Либӧ роча каньӧй пӧ да муса чойыльӧй, мый нӧ пӧ тэкӧд вӧчисны. Роча каньӧй дай муса чойӧй, пасибӧ пӧ дай помозибӧ менӧ видзӧмыд вылӧ. Роча каньӧй дай муса чойӧй, пасибӧ пӧ дай помозибӧ пывсяныд ломтӧм вылӧ. Роча каньылӧй дай муса пӧдругаӧй, волы жӧ тэ, волы ме коньӧрушкаӧй дорӧ. И ӧзъян сисьӧй, менам муса медыджыд вокыльӧй. Аддзанныд, кымын тані шыӧдчӧм и кутшӧм определениеяс, и кымын боксянь донъялӧ сёрнитысь вокӧс. И мыйла пӧ тэнад сё майбырлӧн ме вылӧ, коньӧрӧй вылӧ жальыд эз пет. Либӧ роч баярӧй, яснӧй соколӧй, вокӧй, ӧзъян сиськӧй, муса вокӧй, пасибӧ да помозибӧ пывсян пес поткӧдлӧм вылӧ. Но радейтана чой да нывйӧрт дорӧ, том ныв уна шыӧдчӧ, шуим нин, роч аканьӧй тэчасӧн, и тані нин артмӧ зумыд, пыр лӧсялана шыӧдчӧм, кытысь тыдовтчӧ и вомъёртыслысь мичлунсӧ, и шаньлунсӧ донъялӧмыс. А вокӧс пырджык орччӧдӧны ӧзъян куслытӧм сиськӧд. И тайӧ шыӧдчӧм пырыс ныв тӧдчӧдӧ вокыслысь сідзи жӧ и мичлунсӧ, и статьсӧ, и ёнлунсӧ. И тӧдчӧдӧ, мый вокыс пыр югзьӧдӧ сылысь, нывлысь олӧмсӧ. Вот сідзи жӧ, кыдзи тайӧ ӧзъян сись. И пыр отсасьӧ, жалитӧ, радейтӧ чойсӧ. Но и колӧ пасйыны, мый ӧти и сійӧ жӧ вомъёрт дорӧ, ӧти и сійӧ жӧ адресат дорӧ сёрнитысьыс шыӧдчӧ паськӧдӧм ӧтсяма радъясысь артмӧм шыӧдчӧмъясӧн. Ӧтсяма радас вермас пырны нёль, вит, весиг квайт и унджык паськӧдӧм шыӧдчӧм, распространитӧм. Найӧ тырвыйӧ серпасалӧны вомъёртсӧ, уна боксянь гӧгӧрвоӧдӧны, бара жӧ донъялӧны сійӧс, и быд бӧрынджык вайӧдӧм содтӧ воддзасӧ. И определениенас ёна паськӧдӧмыс вынсьӧдӧ шыӧдчӧмъясыслысь предикативность. Мыйӧн ёнджыка сьӧктӧдӧма шыӧдчӧмсӧ определениеяснас, сійӧн унджык шыӧдчӧм тэчасас предикативностьыс. Сы вӧсна мый быд атрибутивнӧй тэчас зэв кокниа вуджӧ предикативнӧя грамматическӧй подулӧ. И найӧ артмӧдӧны сёрникузя содержаниесӧ. Сӧмын шыӧдчӧмъяс. Вот ставнас артмӧдӧны, шыӧдчӧмъяс вылас артмӧ смысловӧй содержаниеыс. Кысыльӧй да каньыльӧй, джадждор кузя ветлысьӧй, прӧскурнялысь прӧскур сёйысьӧй, попаддялысь нӧк чунялысьӧй. Мун жӧ, шоныд паччӧрад кай. Аддзанныд, кымын. Либӧ милӧйӧй пӧ, милӧйӧй да, куслытӧм ӧзъян сисьӧй, куслытӧм ӧзъян сисьӧй дай, пемдывтӧм вичко крестӧй, мыйла нӧ тэ тадзи та дыра кежӧ колин. Аддзанныд, кутшӧм стӧча вермӧны аддзыны вот тайӧ признакъяс и ӧткодявны: пемдытӧм вичко крест, ӧзъян сись и сідз водзӧ. И вердан вердысьӧй дай мича муса, менам дай мича муса, менам дай кӧсаӧй. И вердан вердысьӧй да мышкушӧр ыстатки тай, но и сідз водзӧ. Педор Киронӧй пӧ, бур мортӧй, роч му кутысьӧй, багатырӧй пӧ. Аддзанныд, кымынысь шуӧма. И быд пӧръя разнӧй торъялӧ, и уна боксянь гӧгӧрвоӧдӧны. Гымкӧд воча пӧ и корӧны. Педор Кирон, роч му кутысь, вавилонскӧй сын Иванович, ӧдйӧ корисны. И сідз водзӧ. Но и сідзкӧ фольклор текстъясын шыӧдчӧмъяс зэв уна сикасӧсь и зэв коланаӧсь. И натӧг эз вермыны эськӧ артмыны тайӧ фольклор текстъясыс татшӧм сямаыс. Но и вуджам серпаса литература дорӧ, и серпаса литератураын шыӧдчӧмъяс сідзи жӧ зэв коланаӧсь и зэв озырӧсь шыӧдчӧмъяснас серпаса литература текстъяс. И сэні, серпаса литератураын, шыӧдчӧмъясыс нуӧны разнӧй стилистическӧй функция. Отсалӧны восьтны геройясыслысь характерсӧ, артмӧдӧны текстыслысь визьсӧ. И на пиысь позьӧ торйӧдны уналы, уна гижысьлы, быдӧнлы лӧсяланаясӧс, и сӧмын торъя гижысьлы лӧсяланаясӧс, индивидуальнӧйясӧс. И найӧ вермӧны артмӧдны гижысь кывйыслысь аслыспӧлӧслунсӧ, сылы лӧсялана стильсӧ. Серпаса литератураын медся тӧдчана, медшӧр инсӧ босьтӧ, дерт жӧ, морт. И серпаса литературалы лӧсялӧ сідз шусяна антропоцентричность. Сы вӧсна, мый текстсӧ лӧсьӧдӧ морт, петкӧдлӧма серпаса литератураын бара жӧ морт, текстсӧ гижӧдӧны, веськӧдӧны, адресуйтӧны мортлы жӧ, лыддьысьысь морт, и сэні олӧмсӧ кытшалысь мирсӧ тӧдмалӧмыс да петкӧдлӧмыс медводз веськӧдӧма мортӧс тӧдмалӧм, велӧдӧм вылӧ, сылысь пытшкӧсса мирсӧ восьтӧм вылӧ. А серпасалӧм художественнӧй лоӧмторъясыс, событиеясыс лоӧны мортӧс быд боксянь петкӧдлан средствоӧн. И гижысьыс морт йывсьыс видзӧдлассӧ, сійӧс донъялӧмсӧ сӧвмӧдӧ сыӧн артмӧдӧм геройяс, образъяс пыр. И образъяс системаын. И лыддьысьыс гӧгӧрвоӧ тайӧ образъяссӧ, збыльвывса олӧмсӧ тӧдӧм, збыльторйыскӧд найӧс, збыльторйыскӧд аслас отношениеяс подув вылын субъективнӧя сӧвмӧдӧ тайӧс. Ну и художество юӧрсӧ босьтӧм гӧгӧрвоӧмыс, гижысьыслысь пырсӧ гӧгӧрвоӧмыс петӧ, дерт, сылӧн эрудицияысь, видзӧдласъясысь, вот тані и гижысьыслӧн аслас зэв тӧдчана, и лыддьысьыслӧн сідзи жӧ зэв тӧдчана. И велӧдчан тшупӧд, и эрудиция, и сылӧн видзӧдласъяс, сылӧн кругозор. Но серпаса литературалы, дерт жӧ, лӧсялӧ кык морта да уна морта сёрни. Диалогъяс да полилогъяс зэв уна. Миян торйӧн нин Геннадий Юшков кужӧ, да, диалогъяс, полилогъяс пыртны. Найӧ оз вермыны, дерт, лоны шыӧдчӧмъястӧг. Ну и кодъяс бара жӧ нуӧны ӧти-кӧ контакт лӧсьӧдана функция, ну и, дерт, зэв ёна колӧны субъективнӧй донъялӧм, экспрессия петкӧдлӧм могысь. Абу официальнӧй сёрниӧн, неофициальнӧй сёрниӧн. Сёрнитысьыслӧн вомъёртнас тшӧкыда овлӧны бать-мам, чой-вок, рӧдвуж, ёртъяс, матыссаяс, бура тӧдсаяс и сідз водзӧ. И на дорӧ шыӧдчигӧн бара жӧ вӧдитчӧны ас нимъясӧн, собственнӧй нимъясӧн. Ну и унаысь вермӧны босьтны донъялан суффиксъяс. Дерт, тані ас нимыд ёна унджык и ёна озырджык фольклор текстъясын серти, сы вӧсна мый сэні да сӧмын кутшӧмъяскӧ. А тані быдсикасыс. Тэ, Ёгор, дыр эн ветлы. Кывзысь мамтӧ да ветлы вай, Машук. Ну, официальнӧй сёрниын ми тӧдам, мый вӧдитчӧны ним вичӧн. А коми сёрни этикетын миян паськалӧмаӧсь сӧмын вичнас шыӧдчӧмъясӧн нимтӧмъяс. Нимсӧ шутӧг, да, кытчӧ нин ветлін, Петрович. Ну и серпаса литератураын татшӧм жӧ ногӧн вермас лоны. Ну и бара жӧ ми шуим, мый мортлӧн збыльвывса олӧмын, а сідз жӧ и серпаса литератураын медся, да и фольклорысь ми аддзим, медся тӧдчананас лоӧ семья. Семья котыр, бать-мам, бать-мам да челядь, на костын и чой-вок костын отношениеяс, налӧн тӧждъяс, ӧта-мӧд радейтӧм, пыдди пуктӧм. И сы вӧсна шыӧдчӧмъясын лоӧны зэв тшӧкыда рӧдвуж нимъяс. Ну и Унаысь найӧ нуӧны тайӧ апеллятивнӧй функция. Но ме тайӧ нимъяссӧ ставнас ог лыддьӧдлы, вайӧ да сӧмын некымын видлӧг, тайӧ ставыслы быдӧнлы тӧдса. Бабӧ, ми сельпо контораын концерт петкӧдлім, бабӧ. Кыдзи чайтан, свӧяк? Господи, вежа пи, нем абусӧ юасян. Лок да ов, мыйта колӧ. Ичмони, тэ няньтӧ шӧрав унджык, паччӧрысь лэччасны изкиясыс, лунтыр жӧ сёйлытӧмаӧсь. Ладнӧ, вежань, сёрнитыштам. Тоштӧм художникыд ӧд чожи не, бордтӧм рака кодь, и сідз водзӧ. Но и рӧдвуж нимтысь кывъясыс, рӧдвуж петкӧдлысь кывъясыс, конечно, коми кывйын уна. Но бӧръя кад ми зэв вомгора сёрниын, быдлунъя сёрниын зэв этша, буракӧ, вӧдитчам. И торйӧн нин челядь, наверно, оз ставсӧ тӧдны. А серпаса литератураын вот ми аддзам, унджыкӧн на татшӧм кывнас вӧдитчӧны. И сы вӧсна вот урокъяс вылын литература текстъяс лыддигӧн позьӧ шыӧдчыны, да и кыв велӧдігӧн, лексика велӧдігӧн позьӧ шыӧдчыны татшӧм кывъяснас и гӧгӧрвоӧдны. А коді сэтшӧм вежаньыс, а коді чожиньыс, а коді энькаыс, вежа пиыс и сідз водзӧ, а гашкӧ и чукӧртны татшӧм кывъяссӧ велӧдчысьяскӧд ӧттшӧтш. Сійӧ жӧ серпаса литератураысь, сы вӧсна мый сэні уна сикас. А челядь дорӧ шыӧдчӧны, вермӧны сэтшӧм торъя кывъясӧн, кыдз челядь, детина, пи, ныв. Ме тіянысь, челядь, ёна пӧрысь. Детинка, тэ кутшӧм могӧн? Аслыспӧлӧс шыӧдчӧмъяс лӧсялӧ Нина Куратова текстъяслы. Аски челюдиӧ, ломтылӧй жӧ пывсян, челюдиӧ. А шу челюдиӧ, туй мортыс. Ӧд туй морт и эм. Герой кӧть абу, вевтувтӧ сьӧрсьыд он новлӧдлы. Пи, ныв лексемаяс тыдовтчӧны и коми сёрни этикетысь, и найӧ вермасны лоны абу рӧдвуж дорӧ шыӧдчигӧн, тшӧкыда тӧдтӧм, этша тӧдса йӧз дорӧ шыӧдчигӧн, и та дырйи сёрнитысьыс тӧдчӧдӧ на дорӧ отношение. Бур, мелі отношениесӧ, бур кӧсйӧм, бур вӧзйӧм. Нылӧ, тэ мӧдысь ачыд пасибӧ, шуан миянлы, нылӧ, дерт, тані абу асланыс ныв. На бердын вермасны лоны и определениеяс татшӧм кывъяс дорын. Пуксьы, дона пи. Пуксьы, вӧзйӧ пуксьынысӧ Юлия Степановна. Но тайӧ бара жӧ оз аслас пи дорӧ, а том морт дорӧ шыӧдчӧ. Ой, муса пи, тэнад вомсянь да Ен пельӧдз. Сідзи жӧ сиктса том морт дорӧ шыӧдчӧ сёрнитысь. Ну и абу ас вежӧртасын вермас лоны фольклорын, моз жӧ, батюшка кыв. Кор босьтӧны шыӧдчӧм пыдди сійӧс. И сійӧ вермӧ кутны донъялана вежӧртас. Тайӧ кывнас шыӧдчӧны вылысджык социальнӧй статуса морт дорӧ, кодӧс пыдди пуктӧны, кодысь полӧны, вежавидзӧны. И шыӧдчӧмыс оз нин прӧстӧ нимты вомъёртсӧ, а характеризуйтӧ сійӧс, юӧртӧ адресат да адресант костас отношение йывсьыс. Ну и, дерт, сідзи жӧ артмӧ торъя экспрессивнӧй сёрни, а экспрессияыс ёна содӧ, содтӧма кӧ сэтчӧ шыӧдчӧм дорас «сё» кыв. Кыдзи нӧ сідзи артмӧ «сё батюшкояс»? Сё батюшкояс. Ну и, дерт, ловъя сёрниын моз жӧ, серпаса литератураын субъективнӧя донъялӧм петкӧдлігӧн, вомъёртсӧ нимтігӧн, ассьыныс радейтӧмсӧ, тӧждысьӧмсӧ, лелькуйтӧмсӧ петкӧдлігӧн, шыӧдчӧмъяс дорас содтӧны ичӧтмӧдан, лелькуйтан суффиксъяс. Ну и тайӧ сідзи гӧгӧрвоана, наверно, торйӧн ог видлалӧ, ӧти видлӧг. Мамук, тэ менам, мамук, ме тэнӧ дінам босьта. Нинӧм, нылук, нинӧм, и сідз водзӧ. Но а рӧдвуж нимтысь кывъяскӧд медся тшӧкыда паныдасьлӧны: бур, муса, дона, зарни, быть колана определениеяс, и кодъясӧс тоже оз позь лэдзны. Лэдзам кӧ шыӧдчӧм дорсьыс определение, то вежӧртас и став рӧмыс вошӧ, бырӧ. Эн жӧ муса пи, Епимушка Янӧд муса пи, а сэсся дыр-ӧ кежӧ бур пиӧй локтін. Мед Ен тэнӧ видзас война чӧж, дона пиукӧй. Но, но, шань, мамук, шань, но, садьмин зарни пи. Сьӧкыд меным, муса мамӧй, ставсӧ казьтывны. И сідз водзӧ. Но и серпаса литератураын зэв унаысь вӧдитчӧны «дитя» шыӧдчӧмӧн, и уна пӧрйӧ «дитя» кывнас шыӧдчӧны оз посни челядь дорӧ, но версияяс дорӧ нин гырысьджык, ыджыдджык арлыдаяс вермасны томджыкъяс дорӧ шыӧдчыны. И бать-мам вермӧны шыӧдчыны гырысь нин ныв-пи дорӧ, верстьӧ пиян нывъяс дорӧ. Ну вот, шуам, кад нин дитя гӧтрасьны тэн, бать-мам корӧны пиӧс. Дитя гӧтрасьны кӧ, сідзкӧ, ыджыд нин, но дитя, вот став радейтӧм и лелькуйтӧм тыдовтчӧ. Сьӧкыд, дитяӧй, заводад уджавнытӧ, дитяӧй, бара жӧ бать шыӧдчӧ пи дорӧ, но дитяӧй, но тані нин тыдовтчӧ жалитӧм, мый сылы сьӧкыд, мудзӧ пи. Ну и татшӧм шыӧдчӧмъяс дорӧ вермӧны содтыны «менам» ним вештас. И сійӧ пыр пыртӧ экспрессивнӧй рӧм. Тӧдчӧдӧ, мый сёрнитысьыс да вомъёрт костас йитӧдъясыс, отношениеясыс зэв матынӧсь, зэв радейтана отношениеяс. Сёй, аканьӧй менам, да быдмы ӧдйӧнджык бабыдлы отсасьысьӧн, аканьӧй менам. Бур-бур мусаӧй менам. Чӧв ола, гулюкӧй менам, зарни бобулӧй менам, гулюкӧй менам да зарни бобулӧй менам, аддзанныд кыдзи. Но и серпаса литератураын зэв ёна лӧсялӧны донъялӧм вежӧртаса кывъясӧн, оценочнӧй кывъясӧн петкӧдлӧм шыӧдчӧмъяс, найӧ восьтӧны, юӧртӧны сёрнитысьыслысь вомъёрт дорас уна сикас субъективно-эмоциональнӧй донъялӧм. Коми кыв зэв озыр татшӧм кывъяснас. Найӧ вермӧны вомъёртсӧ донъявны и бур боксянь, и абу зэв бур боксянь. То есть положительнӧй и негативнӧй донъялӧм вермас лоны. Кывворын, миян коми кывворын эмӧсь торъя кывъяс, кодъяс юӧртӧны вомъёрт адресат дорас бур, положительнӧй отношение йылысь, кутӧны аслыспӧлӧс эмоционально-экспрессивнӧй вежӧртас, вомъёртнас лоӧ матыс морт, бура тӧдса морт, кодкӧд бура лӧсялӧны, кодъяс костын артмӧны бур, шань отношениеяс. Это шыӧдчӧмсьыс, сёрнитысьяс костсьыс и радейтӧмыс, и пыдди пуктӧмыс, и вылӧ пуктӧмыс, и гӧгӧрвоӧмыс тыдовтчӧ. И ми шуим нин, мый серпаса литература зэв озыр татшӧм кывъяснас. Но вот тані положительнӧй, позитивнӧй донъялысь кывъяс, да, но на лыдӧ пырӧны, шуам, сэтшӧмъяс кыдз бобӧ, роч акань, сё шайт, жальӧ, бобув, сьӧлӧм шӧр. И сідз водзӧ. Дерт, тані пыр зэв бур боксянь, да, донъялӧм. Сёйӧй, бобӧяс, да миянӧс омӧльӧн эн казьтылӧй. Ой-ой, жальӧ, жальӧ, усинӧмӧй, эн пов, бобук. Миян ставыс бур лоӧ. Сьӧлӧм шӧр, садьмин. Локтӧ, бобукъяс, локтӧ, гортаныд мунамӧй. А ӧнія серпаса литератураысь ми аддзам бӧръя кадӧ и мада шыӧдчӧм. Зэв небыд, мелі, лелькуйтана шыӧдчӧм. Но ми тӧдам, мый тайӧ изьватас сёрни сикасын паськалӧма, а изьватас сёрни сикасӧ пыравлӧма ненецкӧй кывйысь тайӧ заимствование. Изьватас сёрни кузяын ёна бура пырӧма зумыда, ёна паськалӧма, а ӧні сійӧ заводитӧ паськавны, и миян гижысьяс вӧдитчӧны тайӧ шыӧдчӧмӧн, и оз сӧмын изьватас вожысь петӧм гижысьяс, но и лунвыв юкӧнъясысь петӧмъяс, но и Нина Куратова, и Торопов, и сідз водзӧ, но вот некымын сёрникузя. Нырӧвитыштлы мадаӧ, отсышта, Нина Куратова, мада. Мадаӧ, и сэні кӧдзыдыс лёка личкӧ, шоныдыс этша, Тороповлӧн нин. Ну и лель куйтана шыӧдчӧмъяс пыдди серпаса литератураын тшӧкыда вӧдитчӧны дона кӧрт, металл нимтысь кывъясӧн. Но вомгора сёрниын тшӧтш вермасны лоны найӧ. Сэтшӧмъясӧн, кыдзи зарни, зӧлӧта, а сідзи жӧ сьӧм кыв. Вот медся дона, да, мый медся вылӧ, медся донаӧн морт лыддьӧ: зарни, зӧлӧта, сьӧм. Но кодъястӧг овны тоже зэв сьӧкыд. Найӧ вермасны лоны шыӧдчӧмъяс пыдди мунысь кывтэчасъясын и сюрӧса, и зависитысь кывнас. Сэтшӧм шыӧдчӧмъяс, шуам, кыдзи, артмӧны сэтшӧмъяс, кыдзи зарни тусь, сё зарни, сё зӧлӧта, зӧлӧта пи, зарни ёкмыль. И сідз водзӧ. Ульяна, шӧвк туг, зарни ёкыль, кӧні тэ? Но садьмин, зарни пи, но садьмин, зарни пи. Зӧлӧта ёкмыль, талун пӧ мунам патера ньӧбны. Ну и вот тайӧ зарни, зӧлӧта кывъясыслӧн бур боксянь, дерт, бур боксянь ми аддзам донъялӧмыс, висьталӧмыс, эмоциональнӧй рӧмыс ёна содӧ, на дорӧ кӧ йитчӧ вынсьӧдан вежӧртаса сё кыв, кӧні сійӧ сёыс дзик мӧд вежӧртасӧн, ассьыс вежӧртас сійӧ воштӧ, некутшӧм лыда кывйӧн сійӧ оз ло. Либӧ шыӧдчӧмсӧ петкӧдлысь кывсӧ кӧ босьтӧма ичӧтмӧдан, лель куйтан суффиксӧн. Прӧстит менӧ, зарни мамук. Уджалам, уджалам, сё зарнияс. Вот аддзанныд, сё зарнияс. Пӧрччы туй паськӧмтӧ, мыссьы, сё зӧлӧта пи. Узьӧй, сё зӧлӧтаяс. Да ӧд сё зӧлӧтаяс, татшӧмсӧ ме первойысь на аддза синмӧн. Но и вот миян тыдовтчыліс «Роча кань» фольклор текстъясын. И серпаса литератураын сідзи жӧ медся тшӧкыда паныдасьлысь лель куйтан шыӧдчӧмъяс лыдӧ пырӧ вот тайӧ «Роча кань» тэчас, кодъясын вӧдитчӧны, но, том ныв дорӧ шыӧдчигӧн. Но и дерт жӧ, сійӧ пыр кутӧ бур боксянь положительнӧй донъялан вежӧртас. И тӧдчӧдӧ фольклорын моз жӧ нывлыслысь и мичлунсӧ, и томлунсӧ, и сійӧс радейтӧмсӧ, и сы вӧсна тӧждысьӧмсӧ, и сійӧс меліалӧмсӧ. Тэ, роча кань, эн видзӧд на вылӧ. Ог мун ме татысь некытчӧ, роча кань. Но и меліалан шыӧдчӧмъяслысь аслыспӧлӧс чукӧр артмӧдӧны шӧвк тугъя кывъя тэчасъяс. Сёйӧй, сёйӧй, шӧвк тугъяс. Босьт шӧвк тугйӧ, босьт. Но и татшӧм шыӧдчӧмъяс, бур боксянь донъялан шыӧдчӧмъяс лыдас пырӧны быдмӧг, лэбач, пемӧс нимъяс. Рита, оз тусь, вай ме тэнӧ окышта. Эн лӧгась ме вылӧ, утка. Ме тэныд веськыда синмад шуа. Абу бур тадзи тэ. Гулюӧй тэ менам, лэбачӧй тэ менам. Лок-лок, сӧкӧл пи. Кысянь кӧ усин, кысянь нӧ усин? Но ладнӧ, варыш пиян, сэтшӧм бура тӧдмасьӧмнымӧс вай ог пондӧй дзугыльтны. А тіянлы, гулю пара, бурсиям. Но и сідз водзӧ. Но и дерт. Корсюрӧ торъя шуан ногӧн вот тайӧ кывъяснас вермӧны вӧдитчыны мӧд вежӧртасын, мӧд рӧм, кор оз зэв ошкана вежӧртасын. Но тайӧс мӧд вежӧртас отсалӧ петкӧдлыны, конечно, шуан ног, интонация. Всё равно сӧкӧлӧй лоан менам, дзугсян на менам тывйӧ. Но и шыӧдчӧмъяс пыдди тшӧкыда овлӧны донъялана вежӧртаса кывбертъяс. Да ме тэнӧ, донаӧй, ог и мыжав, эн дӧзмы ме вылӧ, ветлы, мусаӧй, дядьыд ордӧ. Ну и сідз водзӧ. Ну и ми аддзам, мый став татшӧм шыӧдчӧмыс вӧчӧ персонажыслысь сёрнисӧ югыдӧн, сӧстӧмӧн, на пыр зэв бура тыдовтчӧ вомйӧрт дорас, татшӧм бур, положительнӧй отношение, бур боксянь донъялӧм. Но миян олӧмыс овлӧ быдсикас, и олӧмын быдторйыс овлӧ, и ми ог пыр ошкӧй, ог пыр лелькуйтӧй, но кӧнкӧ кодӧскӧ и видам, наверно, и ситуация овлӧ разнӧй, и йӧзыс разнӧйӧсь, и йитӧдъяс йӧз костас разнӧйӧсь, сы вӧсна эмӧсь и овлӧны мӧдсикас шыӧдчӧмъяс. И шыӧдчӧмъяс пырыс сёрнитысьыс вермӧ петкӧдлыны вомйӧрт дінас ассьыс негативнӧй отношениесӧ. И негативнӧй, абу бур боксянь донъялӧмыс вермас лоны вомйӧртнас кутшӧмкӧ действие вӧчӧм либӧ вӧчтӧм вӧсна, вот эз вӧч мыйкӧ, мый вӧлі колӧ, мыйкӧ кутшӧмкӧ шуӧм либӧ шутӧм кывъяс вӧсна, вот колӧ вӧлі шуны, сідзи эз шу, оз вӧлі ков шуны тайӧ кывъяс, а сійӧ шуис и сідз водзӧ, и не сідзи сёрнитіс, наверно, кодкӧ. Ну и сёрнитысьыс шыӧдчӧмъяс пырыс вермас петкӧдлыны и ассьыс кедзӧвтӧмсӧ, скӧрмӧмсӧ, тешитчӧмсӧ, дивитӧмсӧ кодӧскӧ, дойдӧмсӧ, упрёк, да, элясьӧмсӧ, вомйӧртыс кӧ вӧчӧма сійӧ, мый сёрнитысь чайтӧм серти эз вӧв, оз вӧлі ков вӧчны, не сідзи вӧчис. И серпаса литература текстъясын бара жӧ ёна паныдасьлӧны вомгора сёрнилы лӧсялана сэтшӧм эмоциональнӧй, экспрессивнӧй кывъяс, рӧмъяс, кыдзи абу зэв ошкана, да. И сэні шыӧдчӧмъясыс бара нин лоӧны характеристикаясӧн, гӧгӧрвоӧдысьясӧн. И татшӧм кывъяс мунӧны шыӧдчӧмъяс пыддиыс. И вот вайӧда некымын видлӧг, и видзӧдлам, вот аддзанныд, кыдзи ставнас сёрниыс кутас торъявны, дзик мӧд сёрни, и тыдовтчӧ дзик мӧд отношение, дзик мӧд кутшӧмкӧ действие вӧчӧмъяс, наверно. Но вот шуам, юръянӧдысьяс, но-ко, ӧвсьӧй, суседка миянӧ локтӧ, а тэ, дышпоз, весась нин син водзысь. Видлӧй гачтӧмъяс, видлӧй вичко тупкыны. Шутник тоже. Да менӧ тӧкӧтьӧ инфаркт эз кучкы, дурак. Думайтан он мыйкӧ, болбан. Мун татысь, яндысьтӧм син. Гын юр, век на активисталан, коммунизм да совесть йылысь мойдан. Бӧжтӧм катша, пуксян он нин. И корсюрӧ колана инын вомъёртсӧ кедзовтана, видана, негативнӧя, отрицательнӧя донъялігӧн шыӧдчӧмъяснас вермасны лоны вульгаризмъяс, кодъяс но вомгора сёрниын вермасны лоны, а гижысьяс сідзи жӧ пыртлывлӧны сэтшӧм кывъяссӧ. И артмӧ зэв эмоциональнӧй сёрни, и дерт, тайӧ сёрнисӧ артмӧдӧм могысь и пыртӧны гижысьясыс. Ланьт, шоныд нямӧд. Челядьӧс ачым чужті, кыдзи кужа, сідзи и велӧда. И вот тані гӧтыр шыӧдчӧ, ну, помнитанныд, наверно, Безносиков текстъясысь, гӧтыр вер оз дорӧ, шоныд нямӧд. Мый сійӧ нинӧм оз вермы, нинӧм оз куж, и ставыс гӧтыр вылын. Кылан, злыдни, ог сет удждонтӧ, злыдни. Мун, пеж горш, миянысь, пеж горш. Но вот татшӧм вермасны лоны рӧмъяс, шыӧдчӧмъяс, шуам, вообще ставнас серпаса литератураын. Ӧні ещӧ дженьыдика видзӧдламӧй торъя гижысьяслысь шыӧдчӧмъяс. Зэв аслыспӧлӧсь шыӧдчӧмъяс Нёбдінса Витторлӧн, Геннадий Фёдоровлӧн, Дьяконовлӧн и сідз водзӧ, шыӧдчӧмъяс зэв ёна торъялӧны челядьлы гижӧм текстъясын. И Удитам кӧ, тшӧтш сувтыштлам. Но ми шуим нин, мый зэв кужӧмӧн аслас текстъясын, шыӧдчӧмъяснас вӧдитчӧ Нёбдінса Виктор. И на отсӧгӧн сійӧ зэв бура восьтӧ, эрдӧдӧ сёрнитысь да кывзысь костсьыс отношениеяссӧ, сёрнитан условиеяссӧ, сёрнитысь да персонаж костас ыджыд социальнӧй торъялӧмсӧ и ӧткодьлунсӧ, шензьӧмсӧ, бур да лёк боксянь донъялӧм, шыӧдчӧмъясыс нуӧны экспрессия рӧм. И быд пӧрйӧ лӧсялӧ шуан ног. И торйӧн нин вот пьесаясын, конечно, зэв тӧдчана шуан ног, интонация. Гижӧдъясысь позьӧ торйӧдны шыӧдчӧмъяс, кодъясӧс веськӧдӧма и медся матыс йӧз дорӧ, челядь, бать-мам, рӧдвуж дорӧ, и шыӧдчӧмъяс, кодъясӧс веськӧдӧма чина йӧз дорӧ, абу ас йӧз дорӧ. И шыӧдчӧмъяс пыддиыс гижысьыс Нёбдінса Виктор тшӧкыда босьтӧ вомгора йӧзкост сёрниысь эмотивнӧй кывъяс, кодъясӧн вӧдитчӧны коми войтыр и кодъясысь тыдовтчӧ налӧн пытшкӧсса мирыс, мукӧдъяс дорӧ отношение. Шуам, радейтысь, тӧждысьысь мам аслас челядь дорӧ шыӧдчӧ. Ну, вот сэтшӧм кывъясӧн, кодъясӧс ми вайӧдім нин, тайӧ Нёбдінса Викторлӧн тшӧтш. Сё шайт, сьӧлӧм шӧр, зарни пи, дитя, югыд шонді, муса пи, шонді банӧй, бур пи, сідз водзӧ. Ог тӧд, сё шайтӧй. Он кӧ дышӧдчы, регыд велалан, лыдди, дитя, лыдди. Тэ, дитя, абу на полнӧй крестьянин, сӧмын крестьянин пи. Кор, мам, ме велала да ыджыда быдма, сэки менӧ лэдзан Гришук дінад, но помнитанныд кытысь. Ог тӧд, зарни пиӧй, кыдзи Ен шуас. Сё шайтӧй, Гришукӧй, ёна жӧ тэ мыжмӧмыд мыйыськӧ, мый бара сьӧлӧм шӧрӧй вӧчан-а? Тэ, Гришукӧй, ловъя, сьӧлӧм шӧрӧй, муса пиӧй, сё шайтӧй. Эштылі жӧ нин ме тэ вӧсна шогсьыны, мый понда нӧ зарниӧй тавыйӧдз воин. И сійӧ жӧ персонажыс мӧд социальнӧй кытшӧпырысь чина морт дорӧ, урядник дорӧ шыӧдчӧ дзик мӧд ногӧн. Нимӧй: пекла, сё батюшко, вот тайӧ урядник дорӧ, да, сё батюшко, чӧв, сё батюшко, ставсӧ веськыда висьтала. О, Господи, мый нӧ пансис сэтшӧмыс миян кузя, сё батюшкоӧй. Гришукыд, ог тӧд, сё батюшко, кӧні коньӧрӧй ветлӧ. И тайӧ шыӧдчӧмсьыс тыдовтчӧ и сёрнитысьыс да вомъёрт костсьыс, конечно, ыджыд социальнӧй торъялӧмыс, разнӧй социальнӧй тшупӧдынӧсь найӧ. И сёрнитысьыслӧн полӧмыс, вот урядникысь, и чина мортсӧ вывті вылӧ пуктӧмыс, и асьсӧ сыысь торйӧдӧмыс, а гашкӧ, и асьсӧ вывті ёна кедзовтӧмыс, улӧ лэдзӧмыс, да. И дзик мӧд ногӧн, кедзовтӧмӧн, увтыртӧмӧн шыӧдчӧ урядник зонка дорӧ, урядниклӧн кывъяс. Но не тэныд юасьны, зырымбедь. Нолтӧ, вайлы татчӧ кабалатортӧ. Он на ньылышт, зырымбедь, виньдан. И вот татысь, тайӧ шыӧдчӧмъясысь сӧмын зэв бура тыдовтчӧ ичӧт чина мортлӧн пытшкӧсыс, асьсӧ ыджыд мортӧн лыддьӧмыс, мый сылӧн эм чин, кӧть и ичӧтик, абу ыджыд, но чин, и сійӧ вылынджык, и асьсӧ вылынджыкӧн лыддьӧ. И вермӧ, и сы вӧсна вермӧ ыдждавны, да, мукӧдъяс вылын, вот локтіс крестьяна дорӧ. И гижысьыс тайӧ шыӧдчӧмъяс пырыс, татшӧм шыӧдчӧмъяс пырыс восьтӧ ичӧт мортлысь психология. Ну вот, ми Нёбдінса Викторлысь босьтім, но татшӧмтор ми вермам аддзыны и мукӧд текстысь. Ну и Нёбдінса Викторлӧн, Виктор шыӧдчӧмъяслӧн татшӧм торъялӧмыс синмӧ шыбитчӧ и мукӧд пьесаысь, шуам, сійӧ жӧ «Парма ныв» пьесаын нылыс дорӧ мамыс шыӧдчӧ татшӧм мелі кывъясӧн, кыдзи: «Он ӧд висьтав мамӧ?» «Ог, ог, йӧюкӧй, ог висьтав. Ӧні тай не батьыд дырся кодь олӧмыд миян лои, шонді банӧй. Ог, зарниӧй, тӧді кӧ эськӧ, эг жӧ мун да», но верӧс сайӧ, мӧд сайӧ. Весиг йӧюк шыӧдчӧмӧн, вот сэні медводдза сёрни кузяын: «Ог, ог, йӧюк, ог висьтав». И тані ичӧтмӧдан лелькуйтан суффикснас да шуан ногнас, конечно, мамыс петкӧдлӧ и ассьыс нывсӧ радейтӧмсӧ и лелькуйтӧмсӧ и сідз водзӧ. Тайӧ ныв дорӧ. А мукӧд персонаж сёрниын, тайӧ жӧ пьесаын, дзик мӧдсикас шыӧдчӧмъяс, да? Кутшӧм али пукалӧм трасича. Тайӧ сійӧ жӧ пьесаын мӧд персонаж. Колӧ ӧдйӧнджык вӧрӧ кайны, а тэ тшӧктан пукавны. Мед вӧлі сей минут ставыс готов, больше ничего. Кылан, баба? Но зільджыка, баба, вӧр. Проч манитан менӧ, трасича. И вот тайӧ Митрейлӧн кывъяс. И скӧр, лёк олӧм сера Митрейысь мынтӧдчигӧн, коді ёна нин кедзӧвтіс мама нылаас уна во чӧж, вит во чӧж. Стёпа шыӧдчӧ сы дорӧ сэтшӧм кывъясӧн, кодъясысь тыдовтчӧ сы дорӧ отношениеыс, сійӧс донъялӧмыс. Донъялӧмыс, кор сэсся сыысь кӧсйӧ торйӧдчыны нин. Мун миянысь, лёк хулиган. Тэнад некутшӧм яндзим нин, тыдалӧ, абу. Мун, пеж горш, миянысь. Эн горзы, полӧкала. И вот ӧти сійӧ жӧ персонажлӧн сёрни кор ныв дорӧ и кор вот тайӧ абу ёна бур верӧс дорӧ шыӧдчӧ. Ну и Нёбдінса Виктор зэв бура кужӧма аддзыны сэтшӧм эмоционально-экспрессивнӧй шыӧдчӧмъяс, кодъяс зэв бура, уна содтӧд кывтӧг восьтӧны персонажъяс костса отношениеяссӧ, сёрнитысьнас адресатсӧ доръялӧм да и асьсӧ сёрнитысьсӧ донъялӧмыс. И найӧ быд пӧрйӧ зэв ёна лӧсялӧны персонаж сёрниыслы. Вот буретш тайӧ кывъяс тайӧ персонажлы лӧсялӧны. И некутшӧм, кутшӧмкӧ содтӧд серпасалӧм оз ков тайӧ персонажсӧ. Но и шыӧдчӧмъяссӧ босьтӧма йӧзкост сёрниысь. И кор ми лыддям либӧ кылам тайӧ персонажъяслысь сёрни, то вот син водзӧ зэв унатор сувтӧ, да. И найӧ ловзьӧдӧны персонажъяссӧ, налысь сёрнисӧ и пьесаяссӧ ставнас. Пьеса миян лоӧ ловъя, но вот сэтшӧм жӧ, кутшӧм быдлунъя олӧм. Но дерт, зэв кутшӧмӧн вӧдитчӧ шыӧдчӧмъясӧн аслас пьесаясын Дьяконов, и бара жӧ текстъясас, пьеса текстъяс артмӧны персонажъяс сёрниысь, и сэні эмӧсь, эм быдсикас шыӧдчӧмыс. И найӧ отсалӧны сідзи жӧ восьтыны геройяслысь аслыспӧлӧслунсӧ, пытшкӧсса мирсӧ, оласногсӧ, найӧс донъялӧмсӧ. И босьтны кӧ «Свадьба приданоен» пьеса, то буретш шыӧдчӧмъясыс артмӧдӧны тайӧ пьесалысь и ирониясӧ, и серамрусӧ, и тешсӧ. Зэв уна тайӧ петӧ шыӧдчӧмъясысь. И быд персонажлы лӧсялӧ аслыспӧлӧс сёрни, аслыспӧлӧс шыӧдчӧм вомъёрт дорас. Но нейтральнӧй сёрниын, дерт, ас нимъяс. Тэ нӧ мый, Авдей Спиридонович, он пӧрччысь? Позьӧ Александр Сергеевич и сідз водзӧ. Кык чой ас костаныс сёрниын, мам да нывъяс костан сёрниын, бара жӧ зэв нейтральнӧй сёрни. Мый, мама? Сэтшӧм обиднӧ, Александр Сергеевич, ну и сідз водзӧ. А Курочкин дорӧ Люба шыӧдчӧ оз нимнас, а прозвищенас. Збыльысь ӧд Рыжик, шедны верман. Но и быдӧнысь, быд сёрниысь торъялӧ Авдей пӧльлӧн сёрниыс. Сёрниӧ пырӧдчигӧн быдӧн дорӧ сійӧ кужӧ аслыс ногӧн шыӧдчыны, аддзӧ аслыспӧлӧс кывъяс, на пыр петкӧдлӧ, серпасалӧ пьесаыслысь геройяссӧ, найӧс донъялӧмсӧ, зіль, уджач, том морт. Том йӧз дорӧ сійӧ шыӧдчӧ меліалӧмӧн, небыда аслас челядьыс дорӧ моз. Донаясӧй тінӧ. Абу сійӧн ми занятӧсь ӧні, нылукӧй. Шуда кадын чужны кужин, пиукӧй. Колӧ, пиукӧй, колӧ. Мишук, вай мыйкӧ гажаджыкӧс. Но дзик мӧд ногӧн сійӧ жӧ Авдей пӧль шыӧдчӧ Курочкин дорӧ, коді пыр мыйкӧ вӧчӧ серамсорӧн, асныралӧмӧн, кывзысьтӧг. Сыкӧд сёрнитігӧн вайӧдӧ весиг кедзӧвтана, зывӧктана кывъяс, вульгаризмъяс. Мый тэ тайӧ шуин, полӧкалӧ? Да татшӧм пӧръясьӧмсьыд ме тэнӧ, сісьмӧм Рыжик, кыкнан стволсьыс дрӧбӧн резышта, посньыдӧн, гырысьнас он сулав. Тэ нӧ мый вӧчан, яндысьтӧм бугыль? И сідз водзӧ. Но Курочкин дорӧ серьёзнӧя, серамтӧг, виччытӧг некод оз шыӧдчы, да. Ольга кӧть и шыӧдчӧ сы дорӧ мелъялан кывъясӧн, но дзик мӧд вежӧртасын, ирония рӧмӧн. И та йылысь бара юӧртӧ шуан ногыс, и коді пьесаын ставнас, дерт, зэв тӧдчана. «Ой, муса колюкӧй, оз артмы, муса колюкӧй», и сідз водзӧ. Но тайӧ зэв дженьыдика пьесаяс йылысь, но и дженьыдика проза йылысь, и шыӧдчыла Геннадий Фёдоров гижӧдъяс дорӧ. Но и сэсся, гашкӧ, челядьлы текстъяс видзӧдлам. Сідзи жӧ Геннадий Фёдоров зэв бура кужӧ пыртны шыӧдчӧмъяссӧ. И на отсӧгӧн сійӧ зэв бура восьтӧ, эрдӧдӧ сёрнитысь адресант да адресат костсьыс отношениеяссӧ. Сёрнилысь ситуация, коммуникативнӧй условиеяссӧ, инсӧ. И ӧти и сійӧ жӧ морт дорӧ разнӧй ситуацияын, разнӧй условие, сёрнитысьыс вермӧ уна ног шыӧдчыны. И бара жӧ Фёдоров текстъясын шыӧдчӧмъясысь ми аддзам, сэтысь тыдовтчӧ и радейтӧм, и лелькуйтӧм, и кедзовтӧм, и шензьӧм, и бур боксянь либӧ лёк боксянь донъялӧм. Шыӧдчӧмъясыс художествоа текстъясын, дерт, и Фёдоров гижӧдъясын нуӧны и экспрессия рӧм, и сетӧны гижӧдыслы вомгора йӧзкост сёрнилысь рӧм, и таын бара жӧ ловзьӧдӧны гижӧдсӧ, ловзьӧдӧны текстсӧ. Зэв уна шыӧдчӧм тыдовтчӧ, шуам, «Сиктса асыв» повестьысь. Вот видзӧдлыны кӧ тайӧ повесть, то вот сэтысь ми вермам аддзыны 30 сайӧ экспрессивнӧй шыӧдчӧм. На лыдӧ оз пырны нимтана номинативнӧй функцияас нимъяс, нейтральнӧй лексикаӧн петкӧдлӧм шыӧдчӧмъяс, а сӧмын экспрессивнӧйяс. Сӧмын 10-ысь унджык сикас ногӧн шыӧдчӧ Павел Зонов дорӧ пӧчыс. Дерт, шыӧдчӧмъясас пыртӧма и ӧткавнуксӧ радейтӧмыс, и сыӧн нимкодясьӧмыс. «Пашук, сё зӧлӧта, дитяӧй менам, тэнӧ аддзӧны менам пӧрысь синъясӧй. Но садьмин, сьӧлӧмшӧр дитяӧй, ёна сёй, висьтав вай сэсся, бур пи, кӧнъясын вӧлін, мый аддзылін, кыдзи мый олін». И зэв жӧ небыда, пыдди пуктӧмӧн, радейтӧмӧн шыӧдчӧ Павел аслас пӧчӧ дорӧ. Маша мамыс дорӧ, мамыс сы дорӧ. «А дзикӧдз вылӧ нин локті тэ дорӧ, бабуш. Та йылысь менам аслым шуӧма медводз вӧчны, бабуль. Ой, коньӧрушка, дитяӧй менам, мыйла и муні дяди дордысь? Машук, сьӧлӧмшӧр, кыдзи чайтан, мамук?» Ну и дзик мӧд сикаса шыӧдчӧмъяс тайӧ жӧ повестьын тыдовтчӧны мӧд сикаса социальнӧй котырӧ пырысь йӧз сёрниысь. Найӧ сетӧны сёрниыслы дзик мӧд рӧм, дзик мӧд сёрни серпас. И сёрнитысьяс костысь дзик мӧд сикас отношениеяс. Ну вот, шуам: «Эй, тэ, пристав!» — горӧдіс падзи дорсяньыс Яким. «Мӧдлаын Трӧш Педӧр дорын лэпталӧны кабыръяс да воча горзӧны. Видлӧй, гачтӧмъяс, огӧ лэдзӧй вичко тупкыны. Ок ті, синтӧм гутъяс, важас велалӧмыдӧсь да выльсьыс биысь мӧд поланныд», и сідз водзӧ. Ну и вот тані бара жӧ зэв бура тыдовтчӧ разнӧй йӧз, разнӧй йӧзлӧн сёрни, разнӧй кытшӧм пырысь сёрни и разнӧй отношениеяс, и дзик торъялана эмоциональнӧй рӧмъяс артмӧны. Ну и дженьыдика челядьлы сиӧм гижӧдъяс. Ну, ӧнія кадӧ миянлы, миян медся тӧдчана челядьлы гижысьяс лыдӧ пырӧны Иван Белых да, наверно, Коданёв. Зэв дженьыдика босьтам найӧс. Иван Белых, ӧнія кадся коми гижысь, ми зэв бура тӧдам, и ассьыс гижӧдъяссӧ сійӧ медводз сиӧ шӧр арлыда да гырысьджык челядьлы. Аслас гижӧдъясын сійӧ петкӧдлӧ чужанлунлысь мичлунсӧ, озырлунсӧ, сиктса олӧм, сиктса челядьӧс, сиктса олысьясӧс, пӧль-пӧчлысь шаньлунсӧ, бур сьӧлӧмсӧ, зільлунсӧ, быдтор кужны, вӧчны кужанлунсӧ. И сылӧн гижӧдъясысь тыдовтчӧ, дерт, и коми войтырлӧн мӧвпалан сямыс, культураыс, бара жӧ олӧм, удж, йӧз дорӧ отношениеыс. И велӧдӧ челядьӧс, вот тайӧ ставас, велӧдӧ челядьӧс радейтны и чужан му, и тӧдмавны му видз, и радейтны пӧль-пӧчтӧ, и мам-батьтӧ, и матыссаястӧ, и не вунӧдны ассьыд вужъястӧ, и челядьдыртӧ, и челядьдырся ёртъястӧ, и донъявны чужан местаястӧ. Ну и, дерт, сылӧн гижӧдъясын бара жӧ сиктса олӧмыс ловзьӧ. И быд висьтысь тыдовтчӧ аслас торъя оласног, ичӧтик мир. Ну и бара жӧ велӧдӧ челядьӧс вӧдитчыны коми кывйӧн, аддзыны, казявны коми кывйыслысь и озырлунсӧ, и мичлунсӧ, и позянлунъяссӧ, сідзжӧ и выразительнӧй позянлунъяссӧ, и велӧдӧ сідзи жӧ шыӧдчӧмъясӧн вӧдитчыны. А кыдзи колӧ шыӧдчыны, шыӧдчӧмъяс пыр петкӧдлыны, да, ассьыным отношениеяс и гырысьджыкъяс дорӧ, и ӧти арлыда йӧз дорӧ, ёртъяс дорӧ, и сідз водзӧ. Ну и Белыхлӧн гижӧд, Белых гижӧдъяслӧн кыв зэв кокни, зэв югыд, вежӧрад пырана, мӧрччана, и неыджыд гижӧдъясын сійӧ зэв уна тор йылысь кужӧ висьтавны, зэв кужӧмӧн пыртӧ и вӧдитчӧ кывворӧн. Вермӧ некымын кывйӧн, некымын листбокӧн уна тор шымыртны, восьтны челядьлысь психология. И, ну, сёрникузяяс абу гырысьӧсь. И сы вӧсна челядь зэв бура вермӧны, кужӧны гӧгӧрвоны, да, и лыддьыны. И Белых гижӧдъяс пыр позьӧ велӧдны челядьӧс и велӧдны лыддьысьны и радейтны лыддьысьны. Но и сэтшӧм жӧ сямаӧсь Белыхлӧн шыӧдчӧмъясыс. Сылӧн текстъясын сідзи жӧ шыӧдчӧмъясыс сэтшӧм югыдӧсь, сӧстӧмӧсь. Ну вот ми шуим нин, мый шыӧдчӧмъяс пыр Белых петкӧдлӧ и семья пытшса отношенияс, бать-мам да челядь костын отношенияс, пӧль-пӧч да челядь, внукъяс костысь отношенияс, и челядьлысь ас костса отношенияс. Ну и гижӧдъясас шыӧдчӧмъясыс и шыӧдчӧмъяс пырыс Иван Белых велӧдӧ, а кутшӧмӧсь колӧны лоны матыс йӧз костын отношенияясыс. Кыдзи колӧ тайӧс артмӧдны, кыдзи колӧ шыӧдчыны гырысьджыкъяс дорӧ, тӧдтӧм йӧз дорӧ, пыдди пуктана йӧз дорӧ либӧ вомъёрт дорӧ. Некымын видлӧг. Мамук, аски кӧ шондіыс оз пет, мый лоӧ миянкӧд? Ог, донаясӧй, менам ӧд и гортын олысьяс на эмӧсь. Кывзы, пиукӧй, гашкӧ, лэччылан ва дорад вуграсьыштны? Бабукӧй, тэ тані нин? Кытчӧ нӧ ме тэнӧ оз тусьӧй эновта? Эн лӧгась ме вылӧ, донаӧй. Анютаӧй, дона внучкаӧй, кытчӧ нӧ тэ вошин? А ӧні, дона челядь, ме тіянлы сета гортса удж. Но вот тані содтӧма «дона» определение кывберд, коді сідзи жӧ восьтӧ донъялӧм паськыдджыка шыӧдчӧмлысь. Но Белыхлӧн персонажъясыс вермӧны шыӧдчыны и ловтӧм предметъяс дорӧ, и ловзьӧдӧны найӧс. Ой, да дона пожӧмъясӧй да козъясӧй, корӧй Кӧдзыд Пӧльӧс, мед сійӧ оз жӧ кынты миянӧс, дона пожӧмъясӧй да козъясӧй. Но и татшӧм жӧ сямаӧсь, сэтшӧм югыд, мелі, лелькуйтана шыӧдчӧмъяс тыдовтчӧны Кодонёвлӧн челядьлы сиӧм текстъясысь. Сідзи жӧ Кодонёвлӧн текстъяс велӧдӧны челядьӧс олӧманыс вӧдитчыны шыӧдчӧмъяснас, бать-мам дорӧ гырысьджык арлыда йӧзкӧд сёрнитны. Но и сэні нуӧны нимтана функция, корсюрӧ шыӧдчӧмъяс. Батьӧ, мый нӧ вайин? Висьтав мыйкӧ, Максимыч, а то вугрӧдлыны кутіс, татӧн и овмӧдчам, Виктор друг. Но и сідз водзӧ. Но а унджыкысьсӧ, дерт, кыдзи и быд серпаса литератураын, Кодонёвлӧн шыӧдчӧмъясыслӧн, Кодонёв шыӧдчӧмъяслӧн тыдовтчӧ донъялана функция. И сэтшӧмыс медся уна. Но медся уна бара жӧ пыдди пуктана, радейтана мелі отношениеяс йылысь юӧртысь шыӧдчӧмъяс. Сы вӧсна мый тайӧ миян челядьлы текстъяс, да. Юрӧ пукта Глафира Егоровналысь шӧвк чышъянсӧ. Позьӧ, мамук? Лок, лок, Динуш. Тошкыд тэнад дедук дзик тшӧть кодь. Но и сідз водзӧ. Челядьлӧн ас костаныс сёрниын вермас лоны и грубӧйджык форма. Витька, талун ворсӧм оз ло? Мый нӧ лои, опонька? Чуймис другыс. Но и Иван Кодонёвлӧн текстъясын посни ныв-зон зэв меліа шыӧдчӧны и радейтана гортса пемӧсъяс дорӧ. Катшис, донукӧй. Мамӧ дорӧ нуӧд. Пон дорӧ шыӧдчӧ, да, катшис, донукӧй, мамӧ дорӧ нуӧд. Нывка вошис вӧрӧ. Эк тэ, Султанушка, мыйла нӧ эн куж виччысьны машинасьыс? Колі ӧд ылӧджык кежны. Султанушка, пон. Дорофей, Дорофеюшка, петук дорӧ нывка шыӧдчӧ. Нолтӧ волы, мый ме тэныд сета. Рексушка, кӧнкӧ врачыд ёна дойдаліс. На тэн, тэныд сакар вайи. Дерт, вот татшӧм шыӧдчӧмъяс гортса пемӧсъяс дорӧ велӧдӧны челядьӧс и радейтны пемӧсъясӧс. Вот аддзанныд, кутшӧм отношениеяс гортса пемӧсъяс дорӧ. Не прӧстӧ Рекс, а Рексушка, не прӧстӧ Дорофей, Дорофеюшка, Султанушка и сідз водзӧ. И Иван Кодонёвлӧн персонажъясӧн лоӧны асьныс пемӧсъяс, лэбачьяс, вӧрын олысьяс. И найӧ, лэбачьяс и пемӧсъяс, вермӧны сёрнитны и артмӧдны диалог ӧта-мӧд костын. Тырвыйӧ сёрнитысьяс. Бура висьталін, дона зонкаӧй. Кузь бӧжнас унаысь ӧвтыштіс Сырчик. А ме тэд, Сырчиканӧй, талун жӧ выль дуплянка вӧча, сэні кутан быдтысьны, Сырчик пиянтӧ лелькуйтны. Сё пасибӧ бур кывйыд вылӧ. Но и вот тані зонкакӧд сёрнитӧ Сырчик. Но и сідз водзӧ, татшӧм шыӧдчӧм позьӧ аддзыны Кодонёвлысь уна. Но ми шуим, шыӧдчӧм вермӧ петны шӧр сёрникузяысь, подув сёрникузяысь и артмӧдны вокативнӧй сёрникузя. И вокативнӧй сёрникузя унаысь артмӧдӧ текст. Сёрнитысь, а тані, дерт, гижысь, шыӧдчӧ вомъёрт дорӧ, а вомъёрт тані лыддьысь, а сэсся и ставнас текстыс восьтӧ тайӧ шыӧдчӧмыслысь серпас, тырвыйӧ характеристика, то есть содержаниеыс текстыслӧн шыӧдчӧмсӧ тырвыйӧ характеризуйтӧ. И тыдовтчӧ и озырлуныс, и мичлуныс, и донъялӧмыс, и морт олӧмын тӧдчанлуныс сійӧ предметыслӧн, код дорӧ шыӧдчӧ. и коді вуджӧ вокативнӧй сёрникузя. Ну и Коданёв унаысь вӧдитчӧ татшӧм сяма приёмӧн, да, текст артмӧдігӧн. Ну и мукӧд гижысь тшӧтш. Торйӧн нин кор вӧр-ва йылысь гижӧны. Ну вот, шуам, Коданёвлӧн татшӧм. Пармаӧй, донаӧй. Ну вот тайӧ петіс вокативнӧй сёрникузя. Пармаӧй, донаӧй, этша-ӧ мый ми ветлам тэнад паськыд туйясӧд, тулысын и арын, гожӧмын и тӧлын, кымын пӧлӧс казьтылам, вайлам асланым сьӧлӧм бердын, и сідз водзӧ, и ставнас текстыс сэсся восьтӧ вот шыӧдчӧмлысь содержание. Пармаӧй, донаӧй, а сэсся кутшӧм нин сійӧ пармаыс, мыйӧн нин сійӧ озыр, кӧні сылӧн мичлуныс, кыдзи и кутшӧм ногӧн и мый могысь донъялӧ сёрнитысьыс, да, и кутшӧм тӧдчанлун босьтӧ пармаыс морт олӧмын. Шыӧдчӧм петіс текст водзӧ. Татшӧм ногӧн артмӧ текст сідзкӧ. Ну и дерт, зэв аслыспӧлӧсӧсь шыӧдчӧмъяс поэзия гижӧдъясын. Ну и дерт, тайӧ бӧрӧ жӧ колӧ торйӧн туявны, и позьӧ кӧнкӧ велӧдчысьяскӧд урокъяс вылын, кӧнкӧ содтӧд уджъяс вӧчигӧн, докладъяс гижигӧн и сідз водзӧ позьӧ шыӧдчыны. И шыӧдчӧмъяс тані аслыспӧлӧсӧсь. Быд поэтическӧй гижӧдын поэт, дерт, серпасалӧ сійӧс, кытшалысь ортсысса и пытшкӧсса мирсӧ, мортсӧ, йӧзкостса отношениеяссӧ, но серпасалӧ аслыс ногӧн, ас пырыс лэдзӧмӧн, аслас сьӧлӧм пыр лэдзӧмӧн, ассьыс сьӧлӧм кылӧмъяссӧ восьтӧмӧн. И поэзияын мирсӧ художественнӧя тӧдмалігӧн, серпасалігӧн медшӧр объектнас лоӧ авторыслӧн пытшкӧсса мирыс, сылӧн мирсӧ, олӧмсӧ кылӧмыс, гӧгӧрвоӧмыс, сылӧн олӧм дорас эмоциональнӧй отношениеыс. Ну и дерт, поэзия текстъясын медшӧр объект. Вот тайӧ. Ну и авторлысь, тані поэтлысь пытшкӧсса мир петкӧдлӧм, сылысь мӧвпъяссӧ, сьӧлӧм кылӧмъяссӧ восьтӧм, аддзӧм, гӧгӧрвоӧдӧм пырыс, петкӧдлӧм пырыс, петкӧдлӧм могысь эмӧсь бӧрӧ жӧ специальнӧй кыв средствояс. И на пиын торъя ин босьтӧ синтаксис тшупӧд. Зэв уна синтаксическӧй фигура, да, и синтаксислӧн позянлун, выразительнӧй позянлун, образнӧй тэчасъяс артмӧдан позянлун. Но и на лыдын зэв тӧдчанаӧсь шыӧдчӧмъяс. Поэзия текстъясын шыӧдчӧмъясыс ёнджыкасӧ оз номинативнӧй, нимтана функция нуны, а лоӧны выразительнӧй художество средствоӧн, нуӧны художество средстволысь функция. Найӧ кутӧны субъективно-эмоциональнӧй донъялана функция, зэв тшӧкыда лоӧны метафораясӧн, и чуксалана функцияяс овлӧны, кор йитчӧмаӧсь ловъя, вомгора сёрникӧд, диалогкӧд. И поэзияын шыӧдчӧны йӧз, то есть лицо, и абу йӧз, не лицо дорӧ, абу йӧз. Абу йӧз — сэні и ловъя предметъяс, быдсикас ловъя предмет и ловтӧм предметъяс. И вот тані ми торйӧдам, кӧні морт, кӧні абу морт. Ловъя либӧ ловтӧм предмет. Поэзияын вермасны лоны корсюрӧ нимтана, чуксалана шыӧдчӧмъяс. Шуам, сэтшӧмъяссӧ тшӧкыда пыртӧ Тимин аслас кывбуръясӧ. Видза олан, Петрӧван, чӧскыд юкватор пуан, сёйысьясыд лоӧны, аддзан, гӧстьяс воӧны. Сё аттьӧ тэд этша на шуны, кыдз нимыд, кыдз уджалан, ёрт, Советскӧй Союзын и муніс. Данила мастер, Данила мастер, тэ мичлун вӧсна он жалит асьтӧ. Либӧ пӧчӧ, ӧдзӧсъястӧ том нав. И тайӧ поэтыс унаысь шыӧдчӧ аслас ёртъяс дорӧ, зэв бур тӧдсаяс дорӧ, и кодъяслы сиӧ кывбуръяссӧ. И сэки унаысь шыӧдчӧмъяснас лоӧны вомъёртыслӧн нимъясыс. Но тані зэв стӧч, конкретнӧй, збыльвывса нимъяс, збыльвывса адресатъяс. Видза олан, мича Жанна, муса тэныд Коми му. Ас котырӧн со и бара воим тэ дорӧ, Тамара, важ моз сёрниа и шань, удораса коми ань. Кира Сергеевна, видза оланныд, бур кыв мем висьтавны рад. И сідз водзӧ. Ну и дерт, быд поэт шыӧдчӧ вӧр-ва дорӧ, серпасалӧ сылысь шензьӧдана мичлунсӧ, ловрусӧ, сылысь быдсикас рӧмсӧ, морт олӧмын сылысь тӧдчанлунсӧ, коланлунсӧ, и сэк жӧ восьтӧ ассьыс пытшкӧсса мӧвпъяссӧ, нимкодясьӧмсӧ, и долыдлунсӧ, майшасьӧмсӧ, и кӧсйӧмъяссӧ, и быдсикас сьӧлӧмкылӧмсӧ. Поэзия гижӧдъяслы лӧсялӧ вӧр-ва ловзьӧдӧм. Тані шыӧдчӧмъясыслӧн абу збыльвывса чуксалана функцияыс. Метафора пырыс, образъяс, метафора образъяс пырыс поэтыс восьтӧ, эрдӧдӧ ассьыс пытшкӧсса ловвывса состояниесӧ, субъективнӧй эмоциональнӧй донъялӧм. Быд коми поэт шыӧдчӧ вӧр-ваын лоӧмторъяс дорӧ, во гӧгӧрся кад коластъяс, чужан сикт дорӧ, ин дорӧ, места, кад, йӧзлӧн культура дорӧ, мортлӧн пытшкӧсса ловвывса эмоциональнӧй мир дорӧ. Найӧ артмӧдӧны кывбурыслысь югыд шоныд русӧ. Шыӧдчӧмъяслы лӧсялӧ донъялана и экспрессивна эмоциональнӧй функция. Но абу збыльвывса, то есть кор оз збыльвывса йӧз дорӧ шыӧдчыны, абу збыльвывса чуксалана функцияыс йитчӧ олицетворение приёмкӧд. И татшӧмъяснас зэв озырӧсь поэзия гижӧдъяс. Шуам, Тиминлӧн зэв уна, но и став гижысьлӧн, Тиминлӧн. Тэнӧ парма чолӧмавны рад ме. Вылынӧсь ті, кодзувъяс, вылынӧсь, югыд лӧз пельӧсъяс, ылынӧсь, изъя яг, видза олан, вӧльнӧй светӧй, быдтор тэнад уна, Сыктыв юӧй, гажтӧ меным ваян. Елькинлӧн кывбурын тувсовъя рыт дорӧ шыӧдчӧм пыр зэв бура восьтӧма лирика геройлысь пытшкӧсса русӧ, ловвывса состояниесӧ, шуам, ыджыдалӧ ывлаыс тувсов олан ладӧн, ывла ас тувсов олан лад. Лӧзов югыд рытъясӧй, бара тіян кад. И водзӧ. И лӧзов югыд рытъяссӧ некодлы ог сет. И мыйлӧ тані лӧзов югыд рытъясыс, сылы оз вӧлі ков рытсӧ серпасавны, да, а та пыр вот татшӧм шыӧдчӧм лӧзов югыд рытъясӧй, ассьыс пытшкӧсса состояние, конечно, и оз пыр овлы татшӧм состояниеыс. И, наверно, зэв шоча. И эм кутшӧмкӧ помка, кор артмӧ тайӧ состояниеыс. И зэв шоча овлӧ, и сы вӧсна вот ме и шуи, водзӧсӧ кывъясыс кутшӧмӧсь. Лӧзов югыд рытъясӧй некодлы ог сет. Но и сідз водзӧ. Илля Вась поэзия текстъясысь тшӧкыда ми вермам аддзыны шонді дорӧ шыӧдчӧм, вот сідзи жӧ, кыдзи фольклор текстъясын, да, и коді ставсӧ бара жӧ ловзьӧдӧ, югдӧдӧ, шонтӧ, и кодтӧг му вылас олӧмыс оз вермы лоны. Петав, петав, югыд шонді, кымӧр улысь петав, шондіӧй, пармаысь кай, сӧдз зарни югӧртӧ вай. Но дерт, шонді дорӧ унаӧн шыӧдчывлӧны. И коми поэтъяс ассьыныс мӧвпъяссӧ, сёрнисӧ унаысь веськӧдӧны чужан му дорӧ. Кывбуръясысь тыдовтчӧ и чужан мусӧ радейтӧм, и сы дорӧ мелі, лелькуйтана отношение, чужан мулы сьӧлӧмсянь бур сиӧмъяс, вӧзйӧмъяс. Ну вот шуам, видза ов, Коми му, сӧвет борд улын, видза ов, асывлӧн медводдза югӧрыс, видза ов, парма и вӧр, видза ов, тундра и кӧр, видза ов, дзирдалан шонді, видза ов, выльысь выль олӧм, видза ов, помнидор муным, видза ов, водзӧ ми мунам. Видза ов, Видз чужан муӧй асьтӧ, ну лёксӧ вильыш тӧв. Ну вот тайӧ вӧлі Илля Вась, а сэсся бӧръяыс Елькинлӧн. И быд пӧр аддзанныд, кутшӧм бур сиӧмъяс, вӧзйӧмъяс чужан мулы. Тиминлӧн. Мый лоӧ тэкӧд, Коми му, и аскиаыс тэнад эмӧ, эн воштӧ асьтӧ, Коми му, лось усьӧн 21-ӧд нэмад. Войвыв муӧй, помсянь помӧдз гӧгӧрвоана и ас. Видза олан, чужанінӧй, муса сиктӧй, яги видз, вои аймам керка дінӧдз, кыла ассьым ним да вич. Ну и татшӧм жӧ ногӧн коми войтыр дорӧ, ас йӧз дорӧ шыӧдчӧны. Ак, муса войтыр, салдат и вердысь, дась ставсӧ босьтны ас сьӧлӧм бердад. Коми войтырӧй, тэнсьыд сьӧлӧмтӧ муртса кылам ми. Но и кӧнсюр, ми шуим, мый шыӧдчӧмъяс зэв тӧдчанаӧсь поэзия гижӧдъясын, а корсюрӧ кывбуръясыс вермӧны артмыны сӧмын шыӧдчӧмъясысь. И сэсся нинӧм оз ков, и поэтыс став торсӧ вермӧ юӧртны, став торсьыс юӧртны, став торсӧ висьтавны, мый сійӧ кӧсйис, и мый сійӧ кӧсйис, мыйӧн кӧсйис юксьыны лыддьысьыськӧд, вомъёрткӧд. Кывбур, кӧні сӧмын шыӧдчӧмъяс. И татшӧмыс эм и Николай Фроловлӧн. Тимин. Видза олан, гажа тулыс, видза олан, Сыктыв ю, видза олан, карса улич, менам нӧкъя кокув му. Видза олан, парма вӧрӧй, шоныд паччӧр, кыдз пу пес, челядь котыр, гажа нӧрыс, ыджыд видзӧй, сьӧлӧм шӧрӧй. И ставыс, и ставсӧ висьталӧма. И сӧмын шыӧдчӧм, и нинӧм сэсся оз ков. Ну и татшӧм текстъясӧн, дерт, поэт шыӧдчӧмнас вермӧ лӧсьӧдны лирика геройыскӧд йитӧдъяс. Ак, менам мувыв югыд кодзув, эн ло ме дорӧ стрӧг и скӧр. Тані, конечно, ныв дорӧ шыӧдчӧ, менам югыд кодзув. Мичаӧй, мусаӧй менам, то есть лирическӧй герой сэні ныв. Мичаӧй, мусаӧй менам, ыджда да быдсяма ног, тэкӧд быд сьӧкыдсӧ венлі, шудаӧн вӧвлывлі, но. Петав, донай, петав, мусай, вежа луд вылӧ ворсны. Но и сідз водзӧ. Но и поэзия текстъясын шыӧдчӧмъяс нуӧны ещӧ ӧти функция, кор найӧ колӧны поэт да лыддьысь костас контакт лӧсьӧдӧм могысь, эмоциональнӧй гӧгӧрвоӧдӧм, квалификация лыддьысьыслы сетӧм могысь. Ну вот шуам, велӧдчӧй, вокъяс, велӧдчӧм дона. Ичӧт пиӧй, кытчӧ мунан, велӧдчыны, муса вок? Чеччы, пиук, чеччы, кылан, паськыд югыд ывла вылын, ӧшиньясын куси би. Ну и сідзкӧ, шыӧдчӧмъясыс серпаса литература да фольклор текстъясын зэв тӧдчанаӧсь и нуӧны уна функция. И вот тырвыйӧ восьтӧны сёрнитысьлысь мӧвпъяс. И ловзьӧдӧны сёрни, и, дерт, оз вермыны лоны шыӧдчӧмъястӧг. Ну и вот ми аддзам и коми кывлысь и озырлунсӧ, и выразительнӧй позянлунъяссӧ, и кыдзи разнӧй ситуацияын, разнӧй йӧзкӧд, разнӧй йӧз дорӧ ми вермам шыӧдчыны. Зэв ыджыд аттьӧ кывзӧмысь, сёрнитӧмысь, сёрниысь ӧта-мӧдкӧд. Эмӧсь юалӧмъяс, эмӧсь кӧ юалӧмъяс, то верманныд гижыштны. Сэсся кӧнкӧ кутшӧмкӧ материал ли мый ли, гашкӧ, колӧ, вомгора кӧ, кыдзкӧ, наверно, сьӧкыд кывзыны, гашкӧ, кодлыкӧ колӧ мыйкӧ ыстыны. Но некодлӧн кӧ нинӧм абу, вӧзйӧм абу, О, Людмила. Нимкодь аддзыны тіянӧс. И Людмила Селиванова, ой, Васильевна, Людмила Васильевна, да? Людмила Васильевналы ме зілі звонитны некымынысь, вот задание серти ме эг вермы, гашкӧ, выльысь ещӧ видла тіянкӧд йитчыны. Но аттьӧ, аттьӧ тіянысь, тіянлы ставлы, некодлӧн кӧ нинӧм сэсся абу, аттьӧ и став бурсӧ тіянлы. Колӧ кӧ мыйкӧ, то шыӧдчӧй. Вот тані эмӧсь, кӧнкӧ вӧліны адресъяс, буракӧ. Лаборатория. Да. КРИРО лабораторияӧ верманныд шыӧдчыны. И мыйкӧ кӧ ковмас, вочавидзам, висьталам, ыстам. Но став бурсӧ и быд бурсӧ ме тіянлы сиа, уджаныд гырысь вермӧмъяс олӧманыд, став бурсӧ. Аддзысьлытӧдз.